Ko au Palōfesa Naua, ʻoku ou fie talitali kimoutolu hono kotoa ʻi he efiafi ni ke fakahoko ʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻi he uike. Pea ʻoku ou ʻoatu e fakafetaʻi mo e fakamālō pea mo e kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tokoniʻi au ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko ha meʻa siʻi te tau lave ki ai ʻi he laukonga ʻo e ʻaho ni. Pea ke lava ke tokoniʻi kitautolu ke hokohoko atu ʻo ʻoua naʻa motukia ʻetau ako ki he ngaahi Sāpate ko ia ʻoku mou meʻa atu ai ki ʻapisiasi, ki he ngaahi lēsoni angamaheni ʻoku mou fakahoko ʻi ai. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku mou meaʻi pē ko ʻetau laukonga ki he ʻaho ni, ko Sēnesi vahe 3 mo e vahe 4, pea Mōsese vahe 4 mo e vahe hono 5. Pea hangē ko ʻoku mou meaʻi, ko Sēnesi vahe 3 ia mo e vahe 4, ʻoku angamaheni ki ai ʻa e kakai kotoa pē ʻi he ngaahi tui fakalotu kehekehe. Ko e tohi ia ʻoku nau lau. Ka hangē ko ia ʻoku tau ako ʻi he siasi ko eni, naʻe hanga foki ʻe Siosefa Sāmita ʻo kamata ke ne fakatonutonu ʻa e ngaahi konga pe ko e ngaahi vahe ko ia ki muʻa ʻi he tohi ʻa Sēnesi. ʻA ia ko Sēnesi vahe 3, ʻoku tatau ia mo e Mōsese vahe 4 ko ia ʻi he mataʻitofe mahuʻinga. Pea ko e Sēnesi vahe 4, tatau tofu ia, pe ko e fakatonutonu ia naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita ʻi he tohi Mōsese vahe 5. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakakaukau ko eni, mo e foʻi ʻilo ko eni. Ko e taimi ko ē te ke ʻalu ai ʻo ako ko ia ʻa hoʻo folofola, ʻoku totonu ke ke sio ki he ongo tohi ʻe ua. Ke ke sio ki he faikehekehe ʻi he ongo vahe ko eni, meia Sēnesi pea mo Mōsese, ka ke sio ki heʻena faitatau, pea mo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku fakalahi, pe toe tānaki mai, pe toe fakamaʻalaʻala mai, mo fakamahinoʻi ʻe he palōfita ʻi he fakatonutonu ko ia naʻa ne fai. Ka kimuʻa ke u lave ki heʻetau polokalama ko e efiafi ni, mahalo naʻa mou ʻiloʻi pē he taimi naʻa ku lave ai ki he fakafeʻiloaki kitautolu ki he Fuakava Motuʻa. Naʻa ku lave au fekauʻaki mo e fakahinohino ʻa e Siasi, mo e fakangofua kuo ʻomai ke tau ngāueʻaki ʻa e ngaahi Tohi Tapu kehe ʻi heʻetau ako ko ia ʻi ʻapi, pea mo ʻetau ako ko ia ʻi ʻapisiasi ʻi he ngaahi kalasi, ngaahi fakatahaʻanga ko ia ʻoku tau fai, mo e ngaahi houalotu ko ia ʻoku tau fakahoko ʻi ʻapisiasi. Pea ʻoku ou loto ke u kiʻi lave siʻi ki ai ʻi he efiafi ni, pea ʻoatu ha ngaahi fakatātā mei he kehekehe ʻo e ngaahi tohi, pea ʻosi ko ia, pea tau toki hoko atu leva ki heʻetau pōtalanoa he efiafi ni. Ko e tuʻo ua eni ʻeku lave ki he meʻa ko eni, pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻi he folofola kapau ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo toutou tala mai ha meʻa kia koe pea mo au, ʻoua pē tā tuʻo lahi. Ko e fakamahino ia kia koe pea mo au, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ko e meʻa ia ʻe lava ke tokoniʻi koe pea mo au. Ko e maʻuʻanga tokoni ia ʻe toe fakamaamaʻi mo fakamahinoʻi ʻa ʻeta fakakaukau ʻi he taimi ʻoku ta ako ai ko ia ʻa e folofola. Ko e fehuʻi leva ʻoku tau ʻeke he efiafi ni, ʻoku maʻu koā e fakamatala ko ia ʻa e Siasi te u lave ki he efiafi ni mei fē ia? Te u toe ʻalu nai ki ha feituʻu ʻo kumi ai, pe ʻoku ʻi ai ha feituʻu ia ʻoku vave pea maʻungofua ai ʻa e fakamatala ko eni? Te u ngāueʻaki pē ʻeku telefoni. Kapau te u ʻalu ki heʻeku telefoni ke mou meʻa mai ki ai, ko ʻeku telefoni ena. Pea hangē ko ia ʻoku ke angamaheni ki ai, ko e kiʻi app ko ia, pe ko e kiʻi feituʻu ko ia ʻoku tau ʻalu ki ai ʻa e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ke ako ai e folofola mo e ngaahi meʻa kehe fekauʻaki mo e Siasi ko eni, ʻoku ui ko e laipeli, ʻa ia ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi heʻeku telefoni. ʻI heʻeku lomiʻi ko ia ʻeku laipeli, ko ʻapi eni pe ko e home screen eni ko ē ʻi heʻeku telefoni. ʻA ia ʻoku tatau tofu pē mo e meʻa te ke meʻa ki ai ʻi hoʻo telefoni ko ia ʻa koe. Pea kapau te ke sio ki hena, ʻoku ʻasi atu ai e foʻi toti ʻe 10 ʻi lalo he ʻuluaki peesi ko ena mo e fakatātā ko ena ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻasi atu, pea mo e ʻaposetolo ko ena ʻi he tafaʻaki. Sai, kapau leva te u hanga ʻo heuʻi ʻeku telefoni fakatoʻohema, ke u ʻalu ki he foʻi toti ko ia hono hoko. Ko e meʻa eni ʻoku ʻasi ai. Pea kapau te u toe heuʻi pē ki he hema, ko e ngaahi meʻa eni ʻoku ʻasi ai. Pea kapau leva te u ʻai ki he hema hoko atu, ʻoku ʻi ai e foʻi fakamatala ko eni, ko ha fakahinohino, pe ko ha takihala, ʻoku ʻomai ʻo fekauʻaki mo e ngaahi liliu ʻi he ngaahi Tohi Tapu kehe, ki hoʻo ako, pea mo e taimi ko ē ʻoku ke hoko ai ko e faiako ʻi ʻapi, pe ko ʻapi siasi ʻi he ngaahi kalasi, pe ko e tuʻunga malanga mei muʻa. Pea kapau leva te u lomiʻi ʻa e learn more, ʻa ia te u fai ko eni he taimi ni. Te u lomiʻi leva ʻa e learn more. Ko e fakamatala leva eni ʻoku ʻomai ʻe he siasi, ʻo fekauʻaki pea mo e tefitoʻi moʻoni ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Naʻe ʻomai ia ʻi Tīsema ʻaho 16, 2025. Taʻu ʻosi pē naʻe ʻomai ai. Pea ʻoku ʻomai leva e fakamatala mei he tohi fakahinohino, ʻo fekauʻaki mo e liliu ko eni, ʻa ia ʻoku hā ia ʻi he lea fakapilitānia, pea mo e lea fakatonga. Pea toe fokotuʻu mai leva ʻe he siasi ʻi he kiʻi fakahinohino ko eni, ʻa e ngaahi Tohi Tapu ko ia ʻoku totonu ke fakaʻaongaʻi he tau fānau tupu. ʻA ia naʻa ku hā atu ko ena. Taʻu 14 pe toe motuʻa ange. 14, 15, 16, 17, ʻo lele ai. Te nau lava ke ngāueʻaki ʻa e Tohi Tapu ko ena. Ko e English Standard Version, pe ko e ESV, ko e New Revised Standard Version, pe ko e NRSV. Kapau ʻoku ʻi ai haʻamou fānau pe fanga mokopuna ʻoku nau ʻi he taʻu matuʻotuʻa ko eni ʻoku ou lave ki ai, ʻoku poupouʻi ʻe he siasi, pea ʻoku nau hanga fakalotolahiʻi e ngaahi mātuʻa mo e fanga kui, ke nau hanga ʻo ʻomai e ngaahi Tohi Tapu ko eni, ke ako ai ʻa e taʻu ko eni, ʻi he taimi ʻoku mou ako folofola ai ko ia ʻi ʻapi. Ko e taʻu 13 leva, 11 ena ki he 13, ʻa ena ʻoku ʻasi atu ko e hono hoko. Ko e Tohi Tapu ʻe tolu ko ia, ko e NIV, NLT, mo e NKJV. Ko e ngaahi tohi ia ʻoku fakaongoongoleleiʻi mai he siasi pea nau fakamoʻoniʻi ʻe tokoni ʻaupito, ʻaupito ia ki he kiʻi kulupu ko ia, 11 ki he 13, ʻi heʻenau ako e folofola ke toe mahino lelei ange ʻi he lea ʻoku nau anga maheni ko ē ki ai, ʻi he ʻaho ni, ʻi he taʻu motuʻa ko ena ʻoku nau ʻi ai. Pea ko e taʻu 8 leva fai ki he taʻu 11, ko e Tohi Tapu ʻoku ʻomai ko ia ʻe he siasi, pe kole mai siasi ke nau fakaʻaongaʻi, ʻoku ui ko e NIRV. Ko e ngaahi tohi leva ia kuo fakangofua mai ʻe he siasi, ke fakaʻaongaʻi ʻe he kāingalotu ʻi ʻapi, pea mo ʻapi siasi. ʻA ia kapau ʻe ʻeke atu ʻa ha taha kia koe ʻi hoʻo fakamatalaʻi ange ko ē ʻa e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻoku maʻu ʻi fē? ʻOku maʻu ia ʻi heʻene telefoni, ʻi he laipeli, pea ʻalu ko ia ki he home pe ko ʻapi, pea ke sio ai, ʻoku ʻasi ai e fakamatala ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lave ko ē ki ai ʻi he tau lēsoni naʻe toki ʻosi. ʻOku fiemaʻu nai ʻe he ngaahi mātuʻa, pe ko e ngaahi fanga kui ke nau ʻalu ʻo kumi fakalautelau ʻa e ngaahi Tohi Tapu ko eni? Ko e tali ki ai ʻoku ʻikai. Kuo hanga leva he kau tangata ʻatamai ʻia ia ʻo ʻomai ha maʻuʻanga tokoni taʻetotongi te tau lava ʻo ʻalu ki ai ke ngāueʻaki. ʻA ia ko ʻeku tohi, ko ʻeku telefoni ena. ʻOku ʻasi ai kapau te u ʻalu mei ʻolunga, taha, ua, tolu, fā mei ʻolunga, laine hono hoko, ʻa ia ko e fika nima, ko e Holy Bible. Pea kapau te u hanga ʻo lomiʻi e Holy Bible, ko e meʻa eni ʻoku ou sio ki ai, Sēnesi vahe 3, ko e tohi ʻoku ou sio au ki ai ʻoku ui ia ko e NIRV, ʻa ia ko e tohi ia naʻe ʻomai ʻe he tohi, ngaahi Tohi Tapu ko ē naʻa tau talanoa ki ai, ʻoku totonu ke lau ʻe he ngaahi taʻu ko ē naʻa ku lave ki ai. Kapau leva te u lomiʻi e NIRV, ko e meʻa leva eni ʻoku ou sio ko ē ki ai. Kapau te u lomiʻi e NIRV, ʻoku ʻasi mai leva ia ʻa e ngaahi Tohi Tapu kehe kuo ʻosi ʻi he foʻi telefoni ia. Ko e ngaahi Tohi Tapu ko eni ke meʻa mai ko ē ki ai, ko e ngaahi Tohi Tapu ia naʻa ku lave ko ē ki ai ʻi he fakahinohino foʻou naʻe ʻomai ʻe he siasi. Pea hangē ko ia ʻoku hoko pē heʻetau nofo fakafāmili, kuo telefoni e fānau, ʻe mahalo ko e taʻu 8 pē kiʻi tamasiʻi ia, kuo ʻi ai ʻene telefoni ʻaʻana, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻapi eni. ʻOku nau ʻange pē telefoni ia ʻi he taʻu toe kiʻi iiki ange. Pea kapau leva te tau hanga ʻo talaange kia nautolu ke nau hanga ʻo download ʻa e ʻepi ko ē ko e Holy Bible ki heʻenau telefoni, te u palōmesi kiate kimoutolu, te ke fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga kehe ia ʻi he mahino fakalaumālie ho foha pe ko hoʻo fefine ʻi ha toe taimi kimuʻa. Ko ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻi heʻeku fakakaukau ke u toe hanga fakamanatuʻi atu kia kimoutolu, tautautefito ki he taʻu ni, ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e Fuakava Motuʻa. Pea hokohoko atu ʻetau ako ki he ngaahi tohi ko ia ʻoku toe mai, ʻe toe mahino ʻaupito ange ʻi he lea ko ia ʻoku nau ngāue fakaʻaho ʻaki ʻi he ʻaho ni, ʻa e ngaahi liliu ko ia naʻa ku lave ko ē ki ai. Sai, te u hoko atu leva ki he talateu ko ia ʻetau laukonga ʻi he efiafi ni, ʻo hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e tefito ʻetau lēsoni ʻoku pehē, ko e hinga ʻa ʻĀtama pea mo ʻIvi. ʻI he uike kuo ʻosi naʻa tau talanoa ai tautolu ʻi ʻapisiasi ki he fakatupu. Ko e palani ko ia ʻoku ʻiloa ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui ni ko e palani ʻo e fakamoʻui. Ko e ngaahi fuʻu pou eni ʻe tolu ʻoku hilihili ai pe fakavaʻe ʻaki ʻa e meʻa ko ē ʻoku ui ko e palani ʻo e fakamoʻui. ʻA ia ko e ʻuluaki naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi, ko e fakatupu. Ko e fuʻu pou eni hono ua te tau talanoa ki ai ʻi he efiafi ni, ʻa ia ko e hinga ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Pea ko e fuʻu pou ko ia hono tolu te tau toki talanoa ki ai ʻi he uike ka hoko mai, ko e huhuʻi ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ko e atonement. Ko e ngaahi fuʻu pou lalahi ia ʻe tolu ʻoku hoko ko e fakavaʻe mālohi ʻoku ne hanga ʻo pukepuke ʻa e palani ʻo e fakamoʻui. Kapau te tau toʻo e fuʻu pou ʻe tolu ko eni, ʻoku taʻeʻaonga pea naʻe ʻikai ke mei hoko ʻa e meʻa ʻoku ui ko e palani ʻo e fakamoʻui. Ko ia te u lave leva ki he lau ʻa e talateu. Pehē ai, ʻoku hangē ʻa e talanoa ia ʻi he kamataʻanga ki he hinga ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ha meʻa fakamamahi. ʻI he tui ko ia ʻa e ngaahi kautaha lotu kehekehe ko ia ʻi māmani, ʻoku nau faikehekehe ʻi he foʻi talanoa ko eni mo e meʻa ko ia naʻe hoko kia ʻĀtama pea mo ʻIvi. ʻOku pehē ʻe he niʻihi ia, ko e meʻa naʻe fai ʻe ʻĀtama mo ʻIvi ko ʻena fai angahala. Talanoa e niʻihi ʻo pehē naʻa na talangataʻa. Pehē ʻe ha niʻihi ia, naʻe totonu pē ia, heʻikai ke toe pehē ia ke toe lava ke fakatonutonu pea fakaleleiʻi ʻa e maumaufono ko ia naʻe fai ʻe ʻĀtama ko ia pea mo ʻIvi. Ka ʻoku kehe ʻa e tui mo e fakahinohino mo e tiolosia faka-Māmonga ia pe ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe kapusi ki tuʻa ʻa ʻĀtama mo ʻIvi mei he ngoue fakaʻofoʻofa ko ʻĪteni. Heʻetau talanoa ki he fakatupu, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻuluaki fakatupu fakalaumālie ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa e tangata mo e fefine, ʻa e palanite ko ia ʻoku tau nofo ai, ʻa e ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ki ai, ʻa e tahi, ʻa e kelekele, ʻa e fanga ika, fanga monumanu, pūnata mo e manu totolo mo e hā fua. Naʻe ʻuluaki hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu fakalaumālie. Pea ʻosi ko ia, pea toki hoko leva ko ia ʻa e fakatupu pe ko hono hoko e ngaahi meʻa ko eni ʻo kakano pe matelie, makatuʻunga ʻi he hinga ko ia ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Pea ko e taimi naʻa na ʻi he ngoue ai kinaua ia, naʻe ʻikai faʻiteliha pē naua ia. ʻIkai pē ke na toe fai ʻena ngāue. Tau manatu ʻetau sio ko eni ngaahi taimi ni, ko e meʻa ko ē ko e organic food. Tuʻuaki mai ʻe he ngaahi faikolo kiʻi mamafa ange ia ʻi he meʻakai ko ē ʻoku tau angamaheni ki ai. ʻO pehē tokua ko e meʻakai fakanatula. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha kemikale pe ko ha faʻahinga meʻa ʻoku tānaki ki ai. Naʻe kai ʻokeniki pē ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ʻi he ngoue. Fiemālie. ʻIkai ke na fai ha ngāue ʻe taha lolotonga ʻi he ngoue. Pea ʻi he taimi naʻe hoko ai ko ia ʻa e hinga, naʻe kapusi pea tuli kinaua mei he fiemālie mo e nonga ko ia, mo e fakaʻofoʻofa ʻo e ngoue ko ia naʻa na tomuʻa ʻi ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻa na ʻalu atu ki ha māmani ʻo e mamahi, ʻikai ke ʻi ai ha fiefia, pea mo e mate. Haʻu naua mei he ngoue, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mate ia ai, he naʻe kei fakalaumālie meʻa kotoa ai. ʻIkai ke ʻi ai ha mamahi, ʻikai ke ʻi ai ha felāngaaki, ʻikai ke ʻi ai ha mamahi, ʻikai ke ʻi ai ha kauti, ʻikai ke ʻi ai ha ʻāsolaitasi, ʻikai ke ʻi ai ha toto māʻolunga, ʻikai ke ʻi ai ha suka. Hala lelei ngaahi meʻa ko ia ʻi he taimi naʻa na ʻi he ngoue. Pea na haʻu leva naua ki ha foʻi māmani pe ko ha palanite ʻoku talitali atu ʻa e ngaahi meʻa ia ko eni ke na fepaki pea mo ia. Hoko atu e talanoa ʻa e tohi ʻa e talateu. Pea naʻe fakamavaheʻi kinaua mei heʻena Tamai Hēvani. ʻIkai ke ngata ʻi he ngaahi faingataʻa ko ē naʻa na fepaki mo ia. Ko e meʻa naʻe ongo kia ʻĀtama mo ʻIvi, kuo ʻi ai leva ʻa e ʻā vahevahe. Kuo kamata leva ke hangē langi ia ha palasa. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fetuʻutaki pe ongo hake, pe fai ha pōtalanoa ʻo hangē ko ia naʻa na maheni ai ʻi he ngoue ko ʻĪteni. Naʻa na fononga mo e ʻOtua, naʻa nau talanoa fakaʻaho ai. Naʻe fakahinohino naʻe fai kiate kinaua. ʻIkai toe maʻu e faingamālie ia ko ia. Mole e tāpuaki ko ia meia ʻĀtama mo ʻIvi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ka ʻoku ʻomi ʻe he ngaahi moʻoni naʻe fakafoki mai ʻi he palōfita ko Siosefa Sāmita ʻi he tohi ʻa Mōsese, ha mahino, sio mo ha fakakaukau makehe ange ʻo fekauʻaki mo e hinga. Kapau te ta nofo pē he lau ko ia ʻa e tohi Sēnesi vahe 3. Ko e meʻa hoko ʻoku pokopokosiʻi, ʻoku nounou ʻeta sio. ʻIkai ke kakato ʻeta mahino mo ʻeta vakai. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi fakamatala naʻe ʻikai ke hiki ia ʻi he tohi ʻa Sēnesi. Kae tālunga mo hono toe hanga ko ē ʻe Siosefa Sāmita ʻo fai ʻa e fakatonutonu. Pea toe fakafoki mai ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni. Ngaahi fakamatala ʻoku ʻikai ke hā ia he tohi ʻa Sēnesi. Ke ʻomai ke ne hanga tokoniʻi koe pea mo au, ke toe mahino lelei ʻa e talanoa ko eni. Ke mahuʻinga mālie ʻa e fili naʻe fai ʻe ʻIvi mo ʻĀtama ʻi he ngoue. ʻA e loto toʻa naʻe maʻu ʻe he ʻuluaki ongo mātuʻa. Neongo naʻa na palōmesi, pea mo koe pea mo au, ʻi he ʻuluaki tuʻunga. ʻI he taimi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e palani ʻo e fakamoʻui. Pea mahino kia tautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e palani ko eni. Pea tau ʻiloʻi ʻoku fiemaʻu ia ke tau haʻu mei he ʻuluaki tuʻunga ki he moʻui fakamatelie pe ko e tuʻunga hono ua. Koeʻuhi ke tau lava ai ke toe foki hake kiate ia. Hangē ko ia ʻoku talanoa he kau tangata sikola, ko e fakatupu ia pea mo e hinga, ko hono ʻomai ia kitaua mei he ʻuluaki tuʻunga ki he tuʻunga hono ua. ʻOku hanga leva ʻe he huhuʻi ia ʻo teuteuʻi kitaua ke ta toe foki hake ʻo maʻu ʻa e fiefia ko ia naʻa ta ʻuluaki maʻu ʻi he ʻuluaki tuʻunga. ʻOku tau fakamālō ki he tohi Mōsese, vahe hono 4, ʻa ia ʻi he efiafi ni, te tau nofo ʻi he tohi ʻa Mōsese, ʻa ia ʻoku ngali kakato ai e ngaahi fakamatala ko ia naʻe totonu ke hā ʻi he tohi Sēnesi vahe 3. Hoko atu e lau ʻa e talateu. ʻIo, naʻe fakaʻofoʻofa ʻa e ngoue ko ʻĪteni. Ka naʻe fiemaʻu ʻe ʻĀtama mo ʻIvi ha feituʻu ʻoku toe mahulu hake ʻi he ʻātakai fakaʻofoʻofa ko ʻĪteni. Neongo e fakaʻofoʻofa e ngoue ko eni, neongo e ngaahi meʻa ko ē naʻa na fiefia ai he ngoue ko eni, ka naʻe mahinoʻi ʻe ʻĀtama pea mo ʻIvi, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga naʻa na ō mai ai ke na nofo pē he ngoue ʻo taʻengata. Naʻe ʻi ai e taumuʻa ia ʻoku toe māʻolunga ange. ʻOku ʻi ai e taumuʻa fisifisimuʻa ia. ʻOku ʻi ai e taumuʻa ia naʻe ʻuhinga ai ʻena ō mai. ʻOku lelei ange ʻa e taumuʻa ia ko ia ʻi he fakaʻofoʻofa ko ia ʻo e ʻātakai ʻo e ngoue ko ʻĪteni. Hangē ko e lea ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻEletā Oaks. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e sai, mo e sai ange, mo e sai taha. Naʻe mahino ia kia ʻĀtama mo ʻIvi. Naʻe ʻikai ke na fiemālie naua he sai ange. Naʻa na fiemaʻu ʻe naua ʻa e lelei taha. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻa na fiemaʻu pea ʻoku tau fiemaʻu kotoa ha faingamālie ke tau tupulaki ai. ʻIkai ke ngata he fiemaʻu ʻe ʻIvi mo ʻĀtama, ka naʻa na hanga ʻo ʻiloʻi. Te u fiemaʻu ia ʻe au e faingamālie ko ia, te ke fiemaʻu ia koe e faingamālie ko ia. Ko ia naʻa na fakahoko ai ʻa e hinga. Koeʻuhi ke taaʻusia ʻa e faingamālie tatau naʻe ʻoange kia kinaua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ko e mavahe mei he ngoue ko ʻĪteni ʻa e fuofua sitepu mahuʻinga taha ki heʻetau foki ko ia ki he ʻOtua, pea hoko ʻo hangē ko ia. Hangē ko ʻenau talanoa ki ai, te tau toki lave ki ai ʻi heʻetau talanoa ki he Mōsese vahe 4. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻI heʻena mavahe, naʻe lava ai ke na fehangahangai mo ha ngaahi faingataʻa, fai ha ngaahi fili, fai ha ngaahi fehālaaki, ako ke fakatomala mo falala ki he Fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ʻomai ʻe heʻene fakalelei ha faingamālie ke tau tupulaki pea aʻusia ʻa e fiefia ʻi hota huhuʻi. Naʻe haʻu ki he palanite ko eni, kamata leva ke na lava ke fakaʻaongaʻi ʻena tauʻatāina ke fili he anga ko ia ʻena moʻui mo e tauhi ko ia naʻa na fai ki he ʻOtua. Pea hangē ko e fakaʻosi lau e kiʻi konga talateu, ko e pou ia hono tolu te tau toki talanoa ki ai, ʻa e huhuʻi ko ia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ko ia, ʻi hoʻo lau ʻo fekauʻaki mo e hinga ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ʻoua ʻe tokanga ki he ngali fakamamahi ʻo e meʻa naʻe hoko, ka ki he ngaahi faingamālie. ʻO ʻikai ʻi he mole atu ia, atu ʻa e palataisi ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ka ʻi he nāunau kuo fakaʻatā mai heʻena fili ke tau maʻu. ʻI heʻetau ako ko ia ʻaho ni ki he hinga, ʻoua ʻe nofo hoʻo fakakaukau ki he meʻa naʻe fai ʻe ʻĀtama mo ʻIvi mo e faingataʻa ko ia naʻa na fepaki, mo ia ʻoku ta fepaki mo koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ka ta sio fakalaka atu ki he taumuʻa fisifisimuʻa ko ia naʻe lau ki ai e tohi Mōsese vahe 1 veesi hono 39. ʻI he taimi ko ē ʻoku ta fepaki ai pea mo e ngaahi faingataʻa ko eni. Te tau lau leva ha ngaahi veesi pea mei he tohi ko ia ʻa Mōsese vahe hono 4. Te tau lau ha ngaahi veesi mei ai. ʻAi ke u sio ange. Ko e mahalo te u hanga atu mei he folofola. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke, tā ko ē naʻe ʻikai ke upload mai ia ki he presentation ko ia he efiafi ni. ʻA e foʻi slide ko ia. Ko ia te u hanga leva ʻo lau mei heʻeku folofola. Ka ʻikai te u sio ange pe te u lava pē ke u hanga ʻo toe upload mai ki heʻeku meʻa lolotonga ko ia ʻe hoʻo ʻi hena, hoʻo vakai mai. ʻA ia te u ʻUhinga ke u sio mahalo ʻoku ke meʻa mai pē ki ai, ʻoku ou tui ko e foʻi slide ena ʻikai ko ē ke lava ko ē ʻo download mai ko ena, ʻoku ou lava pē ke ʻoatu ko ena. ʻA ia, ʻe u sio ange pē ko ia. ʻOku kātaki pē, ʻoku haʻu foki e motuʻa, ē. ʻO hangē ʻoku ʻikai mahalo te u tukuakiʻi ʻa Kaliola ko hono ʻuhinga ko e tama tekinikale ʻa Kaliola. Tonu ke ne fai e ngaahi meʻa ko eni. Ko ia, sai, ko e ngaahi veesi eni ʻoku mahalo pē ʻoku maʻu mai. ʻUhinga ko e te ʻalu ki he telefoni. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē: Pea ko au ko e ʻEiki ko e ʻOtua, naʻa ku lea kia Mōsese ʻo pehē, Ko e Sētane ko ia, ʻa ia naʻa ke fekauʻi ʻi he huafa ʻo hoku ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. Ko e ʻuhinga e foʻi konga ʻuluaki e veesi ʻuluaki, ʻi heʻetau talanoa ki he Mōsese vahe ʻuluaki, ʻi he taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻa Mōsese ki he moʻunga māʻolunga. Pea ʻosi ko ē ʻene fetalanoaʻaki ko ia pea mo Sihova. Pea foki mai foki ʻoku fakafetaulaki atu ʻa Sētane. ʻO ʻai ʻena kiʻi pōtalanoa ʻanaua, feinga Sētane ke ne hanga tokua ʻo fakaʻikaiʻi kia Mōsese ko e foha ia ʻo e ʻOtua. Pea kapau naʻa ke manatuʻi he vahe ʻuluaki, naʻe hanga ʻe Mōsese ʻo kapusi ʻa Sētane ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia ki he foʻi konga ʻuluaki, talaange atu ʻoku ke manatuʻi ʻeta pōtalanoa ko ē ʻi he moʻunga, pea ke talanoa ai koe mo Sētane, pea ke manatuʻi ʻo hanga koe ʻo tuli mo kapusi ʻa Sētane ai, ko e tama tatau te u talanoa kia koe ʻi he ngaahi veesi ko eni te tau lau ko ia ʻi he vahe 4, pehē ai. Ko ia ia, ko e tama tatau pē, ko e Sētane ka tatau pē, naʻe ʻi ai talu mei he kamataʻanga. Ko e kamataʻanga fē eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola? ʻI he kamataʻanga ko ia he ngoue ko ʻĪteni, manatuʻi ʻa Mōsese naʻe moʻui ʻaupito ia kimui, ʻosi mahalo ʻe taʻu 2000 tupu toki hā ʻa Mōsese ia. Pe ko e talanoa ʻa e ʻEiki naʻe ʻi he kamataʻanga ko ia ʻi he ʻuluaki tuʻunga, pe ko e maama fakalaumālie. Pea hoko atu e lau ko ē e veesi. Pea naʻa ne haʻu ki hoku ʻao ʻo pehē, Vakai, ko au eni. Tā ko e kamataʻanga ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni, ʻoku ʻikai ko e ngoue ko ʻĪteni. Talanoa eni ki he tatali, ki he maama fakalaumālie, pe ko e ʻuluaki tuʻunga. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻave ʻa Mōsese, ʻene fakakaukau, ke ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e tupuʻanga mo e feituʻu naʻe kamata ai ʻa e tama ko eni, ʻa Sētane. ʻA ia naʻa ne ʻave ʻe ia ki he maama fakalaumālie. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe Sētane ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua pehē, Vakai, ko au eni. Fekauʻi au. ʻIloʻi ia ʻe he mēmipa kotoa pē he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e taimi eni ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻomai ko ia ʻa e palani ʻo e fakamoʻui. Pea ʻi he palani ko eni, naʻe fiemaʻu ia ke ʻi ai ha taha ʻi he ngaahi fānau fakalaumālie ko ia ʻa e ʻOtua, ke haʻu ʻo fakahoko ʻa e huhuʻi. Ko Sētane eni ʻoku ne talaange eni. ʻAi pē ke tau lau pē foʻi veesi, pehē ʻe Sētane. Vakai, ko au eni, fekauʻi au. Te u hoko ko ho ʻalo. Ne ʻilo foki ko e huhuʻi pau ke fai he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea te u huhuʻi ʻa e faʻahinga kotoa pē ʻo e tangata, koeʻuhi ke ʻoua naʻa mole ha foʻi laumālie ʻe toko taha, pea ko e moʻoni kuo pau ke fai ia, ko ia ke ke foaki kiate au ʻa ho langilangi. Ko e foʻi fokotuʻu ia mo e fakakaukau naʻe ʻoatu, mo e palani ngāue naʻe ʻoatu ʻe he tama ko eni ki he Tamai. Pau te tau fakatokangaʻi he foʻi lea naʻa ne fai ʻoku ʻasi ai ʻa e foʻi lea ko ia ko e ko au. Te u. ʻA ia ʻoku talanoa pē ʻa Sētane ia kiate ia. ʻIkai ke toe sio ʻa Sētane ia ki ha taha kehe. Ko e talaange pē ʻe Sētane, ʻosi ko eni e fokotuʻu. ʻOsi e ngāue te u fai, ʻomai ho langilangi. Pehē ʻe he kau tangata sikola, ko e meʻa naʻe fiemaʻu lahi ʻe Sētane ia, ʻa e mālohi ko ia ʻo e ʻOtua. Ke ne lava ke fakahoko ha faʻahinga meʻa pē ʻaki ʻa hono mālohi ʻi heʻene lea, pea ʻi he mālohi fakaʻotua. Ko e meʻa naʻe mānumanu ko ē ki ai ʻa Sētane. Hangehangē naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ʻe Mōsese ia ʻa e foʻi talanoa ko eni ʻoku ʻoange ki ai ʻi he veesi ʻuluaki. ʻA e tupuʻanga mo e feituʻu naʻe tomuʻa ʻi ai ko ia ʻa Sētane. Ka naʻe fakaʻamu e ʻOtua ke ne hanga fakamahinoʻi kia Mōsese ʻa e anga ko ia e feituʻu naʻe haʻu mei ai, mo e ʻuhinga ko ia ʻoku ʻi heni ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ia, ko e meʻa ʻi he angatuʻu ʻa Sētane kiate au, ʻo ne feinga ke fakaʻauha ʻa e tauʻatāina ke fili ʻa e tangata, ʻa ia ko au ko e ʻEiki ko e ʻOtua, kuo u foaki kiate ia, ki he tangata, pea ko e taha foki ke u foaki foki kiate ia ʻa hoku mālohi ʻoʻoku, meʻa naʻa ne kole foki ʻe ia, langilangi. Ko ia ʻi he mālohi ʻoku ʻAlo mo e Fakatupu, naʻa ku pule ke kapusi hifo ia ki lalo. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo akoʻi kia Mōsese ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Sētane ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Naʻe angatuʻu ʻa Sētane ki he ʻOtua, ʻi heʻene hanga ʻo talaange ki ai te ne haʻu ia ʻo fakamālohiʻi ʻa e tokotaha kotoa pē. ʻO ʻikai ke maʻu ai ʻe koe pea mo au ha faingamālie ke fakaʻaongaʻi ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga taha kuo ʻomai ʻe he ʻOtua maʻa ʻene fānau, ʻa ia ko e tauʻatāina ke fili. Pea ko e foʻi fakakaukau ʻe ua ko ē naʻe angatuʻu ʻaki ʻe Sētane, ko ʻene talaange hili ʻa e ngāue, ʻoku ou fiemaʻu ʻe au ho mālohi maʻaku. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo talaange kia Mōsese ʻa e meʻa naʻe fai ʻe he tama ni ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Pea talaange ʻe he ʻOtua e meʻa naʻe hoko, naʻe fekauʻi ki he ʻAlo ke kapusi pea tuli ʻa Sētane mei he ʻuluaki tuʻunga. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻa ne hoko ko Sētane. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo akoʻi ʻa Mōsese heni ki he ngaahi hingoa ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he tama ko eni lolotonga ʻene ʻi māmani. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke u lave ki he Lusifā, ʻoku ʻosi mahino ia kia kimoutolu. Ko e hingoa ia naʻa ne ngāueʻaki ko ia ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Te u lave pē eni ki he Sētane. Talaange leva ʻe he ʻOtua, ʻe ui leva e tama ko Sētane, ko e taha ia ʻa hono ngaahi hingoa. Hoko, ʻe ui e masiʻi ko e tēvolo. Heʻetau ako ko ia e folofola ʻi he taʻu ni, Fuakava Motuʻa. Ko ʻetau sio pē kia Sētane, mahino ia kia koe pea mo au. Ko ʻetau sio pē ko ē ki he tēvolo, ko e ʻuhinga eni ia kia tēvolo. ʻA ia ʻoku tau anga ko ē ʻi Tonga, tau talanoa tēvolo ʻi Tonga. Pe ko ha fuʻu meʻa pūloa ʻoku tau tui hangē ha tēvolo. ʻIkai, ʻuhinga eni ia, ko e hingoa ia ʻe taha ʻo Sētane. ʻE ui ia ko e tēvolo. Hoko atu e talanoa. Ko e tamai ʻo e ngaahi loi kotoa pē. Ko e taha e hingoa ʻe ʻiloa ai ʻa Sētane. Sētane, tēvolo, tamai ʻo e ngaahi loi kotoa pē. Taimi ko ē ʻetau moʻui ʻi māmani ko eni, ko e taimi ko ē ʻoku haʻu ai ha taha ke ne hanga ʻo lohiakiʻi kitautolu, pe fakataueleʻi, pe fakaolopoto mai ha ngaahi fala kaukau ʻoku kongaʻi moʻoni, pe ʻoku ʻikai ko ha moʻoni kakato. Ko e konga moʻoni pē ʻoku ʻomai. Tau ʻiloʻi leva ʻe tautolu ia, ko e tama ko ia, ʻoku ne ngāueʻaki ʻe ia ʻa Sētane, ʻe mo ʻene founga, ke fakataueleʻi ʻa koe pea mo au. Hoko atu e lau e veesi. Ke kākaaʻi mo fakakuihi ʻa e tangata. ʻIkai ke ngata he talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese e ngaahi hingoa ʻiloʻi ʻaki e tama ko eni, toe talaange mo e ngaahi founga ngāue te ne ngāueʻaki. ʻUluaki, te ne hanga ʻo kākaaʻi koe. Ua, te ne feinga ke fakakuihi ho mata. Manatu ai he taimi ko ē naʻe kiʻi fehālaaki ai ʻeku vakai fakatuʻasino, ʻa e sio, kamata ke palai. Hanga ʻe Sētane ʻo fakapalaiʻi ʻetau sio. Kamata ʻo ke palai koe ʻa e sio, kamata leva ke ʻi ai e palopalema ia ʻoku hoko ki he anga e moʻui. Pea naʻe fiemaʻu leva ai ke u ʻalu ki falemahaki ke tafa, ke toʻo ia. Kae ʻomai ha foʻi sioʻata ʻe taha ʻoku toe maama ange, ke tonu e sio. Ko e ngāue ʻa Sētane, ko ʻene hanga fakakuihi. Ne hanga ʻai ke hangē ʻoku ʻaoʻaofia pea nenefu. Hangē ʻoku ʻi ai ha kiʻi filimi ʻi hoto fofonga, ke hangē ʻoku ʻikai ke tonu hoʻo sio ki he meʻa ko ia ʻoku moʻoni, mo e meʻa ko ia ʻoku hala. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Pea ke tataki pōpula ʻakinautolu ʻi heʻene faʻiteliha. Ko e taha e founga ngāue ʻa Sētane, ke ne hanga toʻo ho tauʻatāina ke fili, pea takiakiʻi koe. Pea haʻu pē ia ʻo faʻifaʻiteliha pē ia ʻia koe. ʻI ai e lea naʻe fai ko ē ʻe Spencer W. Kimball, pehē ko e point of no return. Ko e tuʻunga ʻo ʻikai toe lava ha foki. Hanga ʻe he Sētane ʻo ʻomai koe ki he tuʻunga ko ia. Pea ʻi hoʻo aʻu koe ki ai, ʻikai te ke toe lava koe, pe ha ivi mo ha mālohi, ke ke tekeʻi, ke ke hola, ke ke lele. Kuo faʻiteliha leva ʻa Sētane ia ʻia koe pea mo au. Hoko atu e lau ko ē e veesi. ʻIo, ʻakinautolu kotoa pē ʻikai tokanga ki hoku leʻo. Talaange leva ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ko e ngaahi hingoa e tama, ko e ngaahi founga ʻe te ne ngāueʻaki. Ko e founga pē te ke lava ke tō ai, pe hē ai, ʻi he ngaahi founga te ne ngāueʻaki, kapau he ʻikai te ke tokanga ki hoku leʻo. Ka kapau he ʻikai te ke ʻunuʻunu mai, ke ke ofi kiate au. Kapau he ʻikai te ke fakamuʻomuʻa au ʻi hoʻo moʻui, ko e meʻa leva ʻe hoko, te ke faingataʻaʻia. He te ke feinga ʻaki ho ivi mo e mālohi fakakakano, mo ho poto fakatangata, ke tekeʻi ʻa Sētane. Ka ʻoku talamai he ʻikai te ke lava ia koe. Hangē ko e meʻa naʻe hoko kia Mōsese. Naʻe talaange Mōsese ʻuluaki, ʻalu. ʻIkai ke ʻalu mei siʻi ia. Toe ua, ʻalu. ʻIkai ke ʻalu mei siʻi ia. Toki pehē atu ʻe Mōsese, ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ou kapusi koe. Ko e toki taimi ia naʻe lava ʻa Sētane ʻo mavahe meia Mōsese. He naʻe toki haʻu pē ʻa Mōsese mei heʻene fakatau folofola ki he ʻOtua. ʻOku talamai he foʻi veesi ko ia, mo e foʻi konga e veesi ko eni ia, he ʻikai ke ta lava taua ia ʻo tekeʻi ʻa e fili ʻia kitaua pē. ʻE fiemaʻu ha tokoni fakalangi ia. ʻE fiemaʻu ha ivi mo ha mālohi fakaʻotua ia. Pea ʻe lava pē ia kapau te ta ʻunuʻunu fakaʻaho, ʻo hangē ʻoku ta fai ʻi he laukonga fakaʻaho mai ʻe he siasi. Neongo ko e kiʻi vahe pē fiha he ʻaho he uike takitaha, ka ko ʻeta fakahoko ʻeta laukonga ko ia ʻo ʻikai toe siʻaki ʻi he taʻu kakato. Ko e palōmesi ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ia, te u kau fakataha pea mo koe. Kuo li atu hoku haʻamonga ʻaku ia, mo hoku ʻioke, ke kau mai ʻOtua ʻi he ngāue ko ē ʻoku ou fai. Hoko atu e talanoa ko ia ʻa e veesi. Pea ko eni naʻe olopoto, taha ia e ngaahi founga ngāueʻaki ʻe Sētane. Ko e olopoto, poto he fakahekeheke ʻa Sētane. Poto he talanoa fakahikihikiʻi, tokua ke tō e masiʻi, Ne talaange, kapau te tau sio ki māmani he ʻaho ni, faʻahinga holopotu eni ʻa Sētane, ʻoku ʻuhia ʻetau fānau. Pehē mai ʻetau fānau ia, ko hoʻo tamaiki ke tuku, ʻoku fai pē he tokotaha kotoa pē. Sio ko e ke poto mo e holopotu ʻa Sētane. Everybody's doing it. Fai he tokotaha kotoa pē. Toe talaange mai ʻe Sētane ki he masiʻi, sai pē ia, te ke toki fakatomala pē koe. ʻAi pē koe, sai pē ia. ʻI ai pē lahi pē taimi ke fakatomala ai koe. Pea te tō leva kita fai e foʻi anga ko ia. Pea te fihia kita ia ai, ʻo ʻikai ke ʻiloʻi pe ko e hā e taimi ʻa hoʻo nofo ai. ʻA e taimi lahi ʻoku ke feingaʻi ke ke toe foki mai. Naʻe mei lava ke fakamoleki e taimi ko ia, ke fakalakalaka ai ʻeta moʻui ki ʻolunga, kae ʻikai ke ʻalu ki lalo. Taimi ni ko eni, ko ʻenau fehālaaki, ʻosi pē ha kiʻi uike fiha, māhina fiha, ʻosi meʻa ʻoku lau taʻu. Lau ʻi toʻu tangata. Pea uesia ai e fānau tupu, ʻa ia ʻoku ʻomai he ʻOtua ke hoko ko e tau, ko e tauhi ki he fānau ko ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Naʻe olopoto lahi ke ʻai ngata ʻi he toe manu ʻo e vao, ʻa ia ko au ko e ʻEiki ko e ʻOtua kuo u ngaohi. Pea naʻe fakahū ia ʻe Sētane ki he loto ʻo e ngata. Ko e lau ʻa e folofola foki ʻo pehē, naʻe hanga ʻe Sētane ʻo fakahū e ngaahi fakakaukau ki he ngata, ke ne fakahoko kia ʻIvi mo ʻĀtama. ʻOku ʻi ai foki e natula e ngata ia, ʻoku na faitatau ai mo Sētane. Kapau te taimi te tau ʻalu ai, hangē ko e ngaahi fonua ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻa e ngata, hangē ko ʻAmelika ni, ʻoku na tatau pē foki ʻa e kili ia ʻo e ngata, mo e kelekele pea mo e topography ko ia, mo e makamaka, mo e feituʻu ko ia ʻoku te ʻalu holo ai ʻi he vao. Faingataʻa ke ke hanga ʻe koe ʻo fakatokangaʻi ʻa e ngata. Te ke sio atu koe, ʻoku ta ko ē ʻoku tokoto mai pē ngata ia, pe ʻoku tokoto pē ho vaʻe ʻoku te hanga ʻo ʻiloʻi. Ko e taha e ʻulungaanga e ngata. Ko hono ua, ko e ngata ia ʻoku ngaolo pē ia he kelekele. Toe faingataʻa ke fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai foki ke tuʻu ia ki ʻolunga, ke hanga ʻo sio atu ki ha tia, pe te sio atu ki ha pulu, pe ko ha faʻahinga monumanu pehē. Ka kita sio atu ʻo ʻiloʻi, kei mamaʻo atu. Ka ngata ia ʻoku ngahele pē ia. ʻO hangē pē kita ʻoku ʻi he ngata ia. Ko hono hoko e natula ko ē ʻo e ngata, pea tau sio ki he ʻelelo ngata, tapu mo e tau fakataha ni, ʻoku mangaua muʻa. He ʻoku pehē foki ʻa Sētane ia. ʻOku ne ʻomai e foʻi talanoa, ʻo ne hanga ʻo tuifio mai ʻa e moʻoni pea mo e loi. Kae lahilahi ange e loi ʻi he moʻoni. Pea taimi ʻoku mangaua pehē mai ai e foʻi talanoa, toe faingataʻa ange kia koe pea mo au ke ta hanga ʻo sivisiviʻi ʻa e talanoa ke ta toʻo mai ʻa e siueli mei ai, mo e koula mei ai, kae siʻaki atu ʻa e kelekele mo e veve mei he meʻa ko ia. Hangē ko e fatongia he talanoa ki he ngata, mālie hono hanga ʻe he folofola ʻo ngāueʻaki e ngata, ke hanga ʻe Sētane ʻo meʻa ngāueʻaki ʻi he fetalanoaʻaki ko ē mo ʻIvi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. He kuo ne tohoakiʻi atu ʻa e tokolahi ke muimui kiate ia. Pea naʻa ne feinga foki ke lohiakiʻi ʻa ʻIvi. Founga ʻene ngāue ki he ngata. Lohiakiʻi. ʻUhinga foʻi lea lohiakiʻi, ʻoange ʻe he ngata pe Sētane ʻa e foʻi fakakaukau pe ko e foʻi moʻoni ʻoku konga pē, ʻikai ke kakato. Manatuʻi konga ua foki ʻa e ʻelelo ʻo e ngata, tapu mo e tau fetalanoaʻaki. Tala mai ʻe Sētane kia ʻIvi ʻa e kiʻi foʻi moʻoni, pea toe hanga ʻo tuifio mai ʻaki ʻa e foʻi loi, ke ne hanga ʻo lohiakiʻi ʻaki ʻa ʻIvi. Kapau te ne ʻoatu e foʻi loi ʻataʻatā pē, ʻilo lelei ia ʻe ʻIvi. ʻIlo lelei ʻe koe pea mo au. Ka ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomai ʻi he founga naʻa ku talanoa ki ai ke faingataʻa. Ke ke taufangatua mo ia. Pea faingofua ʻa e fehālaaki ko ia te tau fakahoko. Hoko atu e lau ʻa e veesi. He naʻe ʻikai te ne ʻiloʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai e ngata ko ia ʻa Sētane ʻo fakataueleʻi ko ē ʻa ʻIvi ko ē mo ʻĀtama, naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo ʻiloʻi e ʻuhinga ko ē naʻe ʻomai ai naua ki he ngoue. Fakataueleʻi pē ʻe ia ia ʻi he fakakaukau ke na kau ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ʻi he niʻihi ko ē ʻoku muimui ko ē kia Sētane. ʻIkai ke ne ʻilo ʻoku hanga ʻe heʻene foʻi fakatauele ʻana ia, pea hanga ʻe he fili naʻe fai ʻe ʻIvi mo ʻĀtama ʻo fakahoko ai ʻa e palani ʻo e fakamoʻui, ʻa e hinga, ke lava ke fakamatelie ʻa e meʻa ko ē naʻe ʻi he ngoue ʻo kau ai ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. Ke nau aʻusia ʻa e ʻuhinga naʻe ʻomai ai kinautolu ki he palanite ko eni, mo e taumuʻa ngāue ko ia ʻa e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. Pea naʻa ne pehē ki he fefine, ʻIo, kuo folofola koā ʻa e ʻOtua, ʻe ʻikai te mo kai mei he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue? Hangē naʻe ʻosi ʻiloʻi ʻe ʻĀtama ia e foʻi fekau. ʻE Sētane e foʻi fekau. Naʻe talaange ʻe he ʻOtua, te mo kai ʻi he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue. Sio ki he foʻi lī ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sētane. ʻO kuo folofola koā ʻa e ʻOtua ʻe ʻikai te mo kai mei he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue? Mo fakapapauʻi. Ko e meʻa naʻa ne tala atu, ko hono loto eni kia kimoua. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe Sētane ko ē kia ʻIvi mo ʻĀtama. He naʻa ne ʻiloʻi foki ia ʻoku ʻi ai e fuʻu ʻakau ia ʻoku tuʻu ʻi he uhouhonga ʻo e ngoue. Naʻe fiemaʻu ke ʻoua te na kai mei ai. Talaange ʻe Sētane ia, kapau pehē ʻoku totonu ke mo, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mo ala ai ki he fuʻu ʻakau ko eni? Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻa ne lea ʻi he ngutu ʻo e ngata. Pea naʻe pehē ange ʻe he fefine ki he ngata, ʻoku ngofua ʻema kai mei he fua ʻo e ngaahi ʻakau ʻo e ngoue. Ko e meʻa ʻe taha naʻa ku fakakaukau he veesi naʻa tau lau ko ē kimuʻa, haʻu ko ia ʻa Sētane kia ʻIvi. Naʻe ʻi fē ia ʻa ʻĀtama? Naʻe ʻi ai, pe naʻe feituʻu kehe naʻe ʻi ai ʻa ʻĀtama ʻi he ngoue? ʻA ia hangehangē naʻe tokotaha pē ʻa ʻIvi, he ʻoku ʻikai ke ta fanongo atu kuo lea mai ʻa ʻĀtama. ʻOku hanga ʻe he kiʻi foʻi fakakaukau ko ia ʻo ʻomai ʻa e foʻi tefitoʻi moʻoni mahuʻinga ko eni kiate kitautolu. Ko e taimi ʻoku ʻilo ʻe Sētane ʻoku faingofua ai ko ia ʻene hū mai ko ē kia koe pea mo au, ʻi he taimi ʻoku ta tokotaha ai. Taimi ʻoku ke tokotaha ai. Hangē ko eni. ʻI he taimi lahi foki ʻetau nofo mali, ʻalu e hoa ai ki ha feituʻu. ʻAlu ia ki ha state ʻe taha, pe ʻoku siʻi ʻalu ia ʻo ngāue ai. Ka ʻikai ʻoku ʻalu ki ha feituʻu. ʻO kiʻi nofo ha kiʻi taimi siʻi, kiʻi fuofuoloa, ʻosi ha ngaahi uike, taimi ni māhina. Nofo tokotaha ia hē, nofo tokotaha koe heni. Ke pehē ko ha meʻa ʻoku ʻi he ʻatamai ʻo Sētane, taimi siʻi ʻoku hoko ai e meʻa ko ia. Katakata foki e tama. Pehē leva e tama, tuku ke u hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa e motuʻa ko eni heni. Pea tuku ke u toe fekau e tama ʻe taha ke ne ʻahiʻahiʻi e finemotuʻa he feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai. Ko hono foki ʻoku akoʻi ai ko ē hotau siasi, ʻoku ʻikai ke nau poupouʻi ke tau māvahevahe ʻi ha taimi lōloa. Taimi ʻoku tau tokotaha, taimi ʻoku tau tokotaha ai. Pe te tau ʻalu tokotaha ki ha feituʻu ʻoku ʻikai totonu ke tau ʻi ai. Ko e taimi ia ʻoku faingofua ai ke hanga ʻe Sētane ʻo kākaaʻi, lohiakiʻi, fakataueleʻi, pea ʻai e meʻa ko ia, ʻa ia ʻoku tapu, ke hā matamatalelei. ʻAi e meʻa ʻoku tapu ke matamatalelei, ke ke toutou sio pē ki ai. Hangē ko e naʻe fai ko ē ʻe Tēvita ʻa ʻEva ko ia ʻi hono palasi. Ha? Hila e tama, pea ʻikai ke ʻalu. Takai pē, toe takai mai, hila, toe takai mai, hila atu. Ko e hā leva e meʻa naʻe hoko? ʻI ai leva e maumau naʻe hoko ki he tokotaha naʻe fai ʻamanaki lelei ki ai ʻa e ʻOtua pea mo e puleʻanga ʻIsileli. Ko e mahuʻinga ʻaupito ke ʻoua naʻa tau manako ke tau ʻalu tautau tokotaha ki ha feituʻu, lolotonga ʻetau hoko ko e husepāniti mo e uaifi. Taimi ni tau ʻi ai ʻetau fānau, nau manako foki ke nau ʻalu ʻi heʻenau ō teiti tautau tokotaha. Akoʻi foki ʻe he siasi, fiemaʻu ke nau ʻalu fakakulupu. Ka leva kuo nau aʻu ki ha taʻu motuʻa, ʻe toki lava ke nau ʻalu tautau toko ua ki ha feituʻu. Pea ʻoku fiemaʻu leva ke ʻalu ki ha feituʻu ʻoku maamangia, ha feituʻu tokolahi ai e kakai. ʻIkai ke fiemaʻu ke ō ki ha feituʻu ʻoku maomaonganoa, pe ki ha feituʻu ko naua toko ua pē ʻoku ʻi ai. Ko e taimi leva ia ʻoku faingofua ai ke ʻahiʻahiʻi ʻe Sētane kitautolu ʻo hangē ko ē naʻa ne fai kia ʻIvi ʻi he ngoue ko ia ko ʻĪteni. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pehē leva ʻe ʻIvi, ka ko e fua ʻo e ʻakau ʻa ia ʻoku ke vakai ʻoku tuʻu ʻi he loto ngoue, kuo folofola ʻa e ʻOtua ʻo pehē, ʻoua te mo kai ai, pe te mo ala ki ai telia naʻa mo mate. Mālie e foʻi fekau naʻe talaange, ʻuluaki, ʻoua te mo kai ai pe te mo ala ki ai. Hangē ʻa kapau te u hanga ʻo fulihi, naʻe tonu ke pehē, ʻoua te mo ala ki ai, pea ʻoua te mo kai ai. ʻI he ngaahi fekau kotoa pē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku ne ʻomai mo e kiʻi ʻā ke ne hanga ʻo maluʻi koe pea mo au. Hangē ko eni ko ʻetau sio ki he ngaahi ʻapi ko ē nofoʻanga, tau fanongo he meʻa ko ē ko e retaining wall. Pe ko e ʻā ʻoku langa tokua ke ne maluʻi e kelekele, ke ʻoua naʻa holo mai ki he ʻapi. Mālie ko e kau tama langa ko e fanongo talanoa pē eni ia. ʻA ia ʻoku pehē e fekau ʻa e ʻOtua. Talaange ʻe ʻIvi ki ai. Talamai ʻe he ʻOtua ko e fuʻu ʻakau ʻoku tuʻu ʻi he uouangaʻi e ngoue, ke ʻoua naʻa ma ala ki ai. Mahalo naʻe totonu pē ke toe ʻai mo e fekau ʻe taha. ʻOua te mo faʻa toutou sio ki he fuʻu ʻakau. Faingataʻa fuʻu tuʻu e fuʻu ʻakau ʻi loto mālie e ngoue. Te ke takai holo pē, ka ko e fuʻu ʻakau eni ʻoku tuʻu ia ʻi loto mālie. Hangē ʻoku ne hanga ʻo tohoakiʻi ʻa ho fofonga, pe tākiekie ʻa ho fofonga ki he fakaʻofoʻofa ʻo e fua ʻo e fuʻu ʻakau ko eni. He ko e taimi pē ko ē te ke fakamamaʻu ai hoʻo sio ki ai, ʻo tā tuʻo lahi, kamata leva ke ke ʻunuʻunu atu ke ke ala ki he fua ʻo e ʻakau. Hangē ko eni, tapu pē mo ʻetau fetalanoaʻaki. Ko e faʻa ʻalu mo e hoa ki falekoloa, taimi ko ē sama ke maha ngaahi foʻi meleni ko e sio ki he fanga mokopuna, ko e meʻa ʻoku nau saiʻia ai. Pea ko e meʻa ko ē ma ko e sio, ʻoku ma sio foki he anga ko ia ʻo e saisi. Pea fanga kiʻi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa ange ʻenau ʻasi he fanga kiʻi meʻa ʻe niʻihi. Pea ko e meʻa eni taimi ʻoku fisifisiʻi tokua, ke pehē ke maʻu ʻa ia ʻoku lelei taha, ke maʻu meʻatokoni ʻa e fanga mokopuna. Pehē tofu pē talanoa ko eni. Ko e lahi ko e fakamamaʻu pea ʻunu atu leva ki ai, kamata leva ke te ala atu, kiʻi fisifisiʻi e foʻi fua, kiʻi sio ki lalo, sio ki ʻolunga, sio ki he tafaʻaki. Taimi eni ʻoku te ʻunuʻunu atu tapau mai tafaʻaki kiʻi nanamu atu ki he foʻi fua pe ʻoku nanamu fēfē. Ē? Ko e ngaahi meʻa ia ko ē ʻoku ne talamai ko ē ʻe he ʻEiki ia kia naua, ʻoua naʻa mo ala ki ai. He ko e momeniti pē hoʻo ala ki ai, te ke hanga leva koe ʻo toliʻi e foʻi fua ko eni. Fēfē leva koe pea mo au he ʻaho ni? ʻOku ʻi ai nai ha faʻahinga meʻa ʻi heʻeta moʻui fakaʻaho ʻoku hoko ia ko e fuʻu ʻakau ʻoku fakaʻofoʻofa ki hoʻo vakai fakaʻaho? Pea ke loto maʻu pē ke ke sio ki ai. Pea ke loto he taimi ni ke ke ʻalu ʻo aʻu ki ai, ʻo ala ki ai. Pe te ke loto ke hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Talamai ʻe he ʻEiki ia, ko e founga ia ʻoku ngāueʻaki ko ia ʻe Sētane kia koe pea mo au. Hoko atu e lau ko ē veesi. Pea pehē ange ʻe he ngata ki he fefine, ko e moʻoni ʻe ʻikai te mo mate. Talaange foki ʻe ʻIvi ia, kapau te u kai pe te ma kai he fua ʻo e ʻakau ko eni, te ma mate. ʻIkai ke mahino ia ke hanga ʻo fakapotopoto pe ko e mate fē ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻIvi. Talaange leva ʻe he ngata, kapau te mo kai, heʻikai te mo mate mo. Pea hoko atu e fakamatala ko ia mo e fakatauele naʻe fai ko ē ʻe Sētane. He ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, ko e ʻaho te mo kai ai, ʻe ʻā ai homo mata, pea te mo tatau mo e ngaahi ʻotua, ʻo ʻiloʻi ʻa e lelei mei he kovi. Ko e foʻi moʻoni naʻe hanga ko ē ʻe Sētane ʻo fakahū fakataha mo e foʻi loi ko ia naʻa ne talaange heʻikai te mo mate. Talaange ʻe Sētane, ko e ʻiloʻi koā, ʻaho te mo kai ʻe heni, ʻe toki ʻā leva homo mata. Te mo ʻilo e lelei mei he kovi. ʻE ʻikai ke na hoko kinaua ʻo ʻotua ke na ʻiloʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Ka te na lava leva ke na ʻiloʻi e faikehekehe ʻo e lelei mo e kovi. ʻA ia naʻe hoko ia ʻi he momeniti naʻa na kai ai ko ia ʻi he ʻakau. Pe ko e fua ko ia ʻo e ʻakau. Hoko atu leva e veesi. Pea ʻi he vakai ʻa e fefine ʻoku lelei ʻa e ʻakau ki he kai, pea kuo hoko ia ʻo matamatalelei ki he mata, pea ko ha ʻakau ke vevele ki ai ke fakapotoʻi ia, naʻa ne toʻo ai hono fua ʻo ne kai. Pea naʻa ne ʻoange foki ki hono husepāniti mo ia, pea naʻa ne kai. Ke lau e veesi. Pea ʻi he vakai pē he mamata. Vakai ʻi he mamata ʻa e fefine ʻoku lelei ʻa e ʻakau, kuo hoko ia ʻo matamatalelei ki he mata. Toutou sio koā ʻa ʻIvi ki he fua fuaʻakau ko eni. ʻA e meʻa ko ē naʻe talaange ʻoku tapu. ʻO aʻu ki ha tuʻunga kuo matamatalelei ia. Kuo ifo ʻene ʻasi mai ʻana. Poloʻuto e fua foʻi ʻakau ko eni. Kamata leva ke vevele loto ʻa ʻIvi. Kamata ia ke holi ki ai. Kamata ia ke fakaʻamu ke ne ʻahiʻahiʻi e fua e fuʻu ʻakau ko eni. Fie ʻilo ʻa ʻIvi pe ʻoku anga fēfē nai ʻa e ifo ʻo e fua ʻo e fuʻu ʻakau ko eni. Hanga leva he ngaahi fakakaukau ko ia mo Sētane ʻo ngaohi ia ke ne ʻunuʻunu atu. Pea ne hanga ʻo pakiʻi e fua ʻo ne kai, pea ne ʻoange kia ʻĀtama ke ne kai. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku hā e fakamatala folofola ki he founga naʻa ne hanga ai ʻo fakataueleʻi ʻaki ʻa ʻĀtama ke ne kai. ʻAsi foki ia ʻi hoʻo ʻalu ko ia ki he fale tapu ʻo e ʻEiki. ʻI he talanoa ko ia fakatupu ke meʻa ki ai holotonga hoʻo ʻi ai. He tala foki ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. Kuo u ʻosi kai au ʻi he fua ʻo e ʻakau. Pea ʻoku ou ʻilo ʻe au ia ʻe tautea au pau ke mavahe au mei heni. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ai e taimi te u ʻalu ai, te ke nofo toko taha pē he ngoue. Ko e kiʻi foʻi pōtalanoa ko ē naʻe fai ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. Ke hanga ʻe ʻIvi ʻo feingaʻi ʻa ʻĀtama ke kai e ʻakau. Pea talaange leva ʻe ʻĀtama ia kia ʻIvi, ʻIvi, naʻe ʻikai koā te ke ʻiloʻi naʻe tala mai ʻe he ʻOtua ke ʻoua te ta kai ʻi he fua ko ē, fuʻu ʻakau ko eni? Ko e hā e foʻi tali mālie naʻe ʻoange ʻe ʻIvi ia? Talaange ʻe ʻIvi ia, sai, kapau ko e tali ʻoku ke ʻomai, te ke loto ke ke tauhi kotoa pē ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua? Talaange ʻe ʻĀtama, ʻio. Talaange leva ʻe ʻIvi ia, ke manatuʻi naʻe tala mai ʻe he ʻOtua ke ta fakafanafanau mo fakatokolahi ʻa māmani. Toki mahino leva kia ʻĀtama ʻa e ʻuhinga ko ia ʻa ʻIvi mo e ʻuhinga ʻo ʻena haʻu. Pea toki kai leva ʻa ʻĀtama. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe fakaʻāʻi ai hona mata fakatouʻosi, pea naʻa na ʻiloʻi kuo na telefua. Pea naʻa na tui ʻa e lou fiki ʻo ngaohi ʻaki ha ʻēpani moʻonaua. Taimi naʻe ʻosi ai ʻena kai e fuʻu ʻakau ko eni, ko e taimi ia naʻe hoko ai ko ē ʻa e hinga. Ko e meʻa fakalaumālie kotoa pē naʻe ngaohi he toʻukupu ʻo e ʻOtua, liliu kātoa ia ʻo fakamatelie. Sio atu ʻa ʻIvi kia ʻĀtama, sio mai ʻa ʻĀtama kia ʻIvi. Na fakatokangaʻi ʻoku na telefua, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Ko e meʻa naʻa na ongoʻi, naʻa na mā, na femāʻaki. Kae sio ki he lau ko ē ʻa Mōsese vahe 3, ʻa ia naʻa tau situʻa ko ē mei ai he uike kuo ʻosi. Veesi hono 25. Taimi ni ko ē naʻe kiʻi fakalaumālie e meʻa kotoa. Veesi fakaʻosi e vahe 3, Mōsese vahe 3 pē. Pea naʻa na fakatou telefua, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, ʻa e tangata mo hono uaifi, pea naʻe ʻikai te na mā. Naʻa na ʻi he tuʻunga tatau pē naua he ʻosi ko ē ʻena kai mo e taimi naʻa na ʻi he ngoue fakalaumālie. Ka naʻe ʻikai ke na maʻa naua ia. Teʻeki ke na fakatokangaʻi. Teʻeki ke hoko mai e matelie ia ki he sino. Toki maʻa pē naua ia he ʻosi ko ē ʻena kai ko ia ʻi he ʻakau. Pehē foki e talanoa naʻa na toʻo mai ʻa e fiki, lou fiki, ʻuluaki ko e ngaahi laʻe ko eni ʻoku lalahi. Ke ngaohi ʻaki ha vala tokua pe ko ha ʻēpani, ke fufuuʻi ʻaki ʻena telefua mei he ʻOtua. Toe fakaʻuhinga foki he kau tangata tamai ia ia. Naʻe fekauʻi foki ʻena fanafanau fakatokolahi. Ko e natula foki ʻo e ʻakau ko ē ko e fiki, ko e ʻakau ia ʻoku fua. Hoko atu e lau ko ia. Naʻa ku fakakaukau ke u toʻo mai mei he Sēnesi, ke tau sio ki he konga ko ia naʻe tānaki ʻe he tohi Mōsese ki he tohi Sēnesi vahe 3, ʻa ia ʻoku ʻikai ke hā ia ʻi he tohi Sēnesi ko ia ʻoku ta lau ko ia ʻi he ʻaho ni. Ka sai pē ke u ʻalu pē ki heʻeku telefoni ʻo ʻoatu ai ʻa e fakamatala ko ia ʻo e kamataʻanga ʻo e tohi Sēnesi, ʻa ia ʻoku ta angamaheni ko ē ki ai. Sēnesi vahe 3. Sēnesi vahe 3 veesi 1 ʻoku kamata e foʻi lea ko eni. Pea naʻe olopoto lahi hake ʻa e ngata ʻi he manu kotoa pē ʻo e fonua. Mau sai pē ai ke meʻa mai ki ai. Pea naʻe olopoto lahi hake ʻa e ngata ʻi he manu kotoa pē ʻo e fonua, ʻa ia naʻe ngaohi ʻe Sihova ko e ʻOtua, pea pehē ʻe ia ki he fefine, ʻOku moʻoni koā ʻoku ke pehē ʻe he ʻOtua ʻe ʻikai te mo kai ʻi he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue? Ko e toki taimi leva ʻoku hū mai ai ko ia ʻa e tohi Sēnesi vahe 3. ʻOsi e foʻi veesi ia ʻe 6. ʻI he tohi Mōsese vahe 4, pea toki hū mai leva veesi 7 e tohi ʻa Mōsese, ʻo na kāinga naua mo Sēnesi vahe 3, veesi ʻuluaki. ʻA ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua e foʻi tānaki ʻe he veesi ʻe 6. ʻIkai ke ʻilo ki ai ʻa māmani. ʻIlo koe ki ai pea mo au. Ke toe mahuʻinga mālie kiate kitaua ʻa e anga ko ia felāveʻi ʻa Sētane, ʻIvi mo ʻĀtama, pea mo e hinga ko ia naʻe fakahoko ʻe he ʻuluaki ongo mātuʻa. Te u lau leva ʻa e konga hoko ko ia ʻetau pala, ʻoku hanga ʻe au ʻo ui tokua naʻe langatoi ʻa ʻĀtama mo ʻIvi pea mo e ʻOtua. ʻI he ngaahi veesi ko eni te tau lau atu. ʻA ia ʻoku pehē veesi 14. Pea naʻa na fanongo ki he leʻo ʻo e ʻEiki ko e ʻOtua, lolotonga ʻena ʻeveʻeva ʻi he ngoue, ʻi he mokomoko ʻo e ʻaho. Pea naʻe ʻalu ʻa ʻĀtama mo hono uaifi ʻo toitoi mei he ʻao ʻo e ʻEiki ko e ʻOtua, ʻi he lolotonga ʻo e ngaahi ʻakau ʻo e ngoue. Kapau te u lau eni he lea fakapilitānia, pea kapau te u ʻalu ki he ngaahi Tohi Tapu ko ē naʻa ku fakahā atu ʻanenai kimuʻa, ʻo lau mei he taʻu 8 ʻo fai ki ʻolunga, ʻoku kehe ʻaupito e fakamatala ē ko ia. ʻOku ʻikai ke kehe ʻuhinga. Ka ko e lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe he Tuʻi Sēmisi ki he ʻaho ni ko ē ʻoku tau ngāueʻaki he ʻaho ni mo e lea ʻoku ngāueʻaki he Tohi Tapu fakangofua mai, mahinongofua ange ki he fānau ia ʻa e lau ko ē he Tohi Tapu ko ē naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku mahuʻinga ai e meʻa naʻa ku fakalave ki ai, ke ta ngāueʻaki e ngaahi tohi ko ia ʻi heʻeta akoʻi ko ia mo e fānau ʻa e folofola ko ia ʻi ʻapi. Taimi ko ē naʻe ʻosi ko ē ʻena kai, naʻe ʻilo ko ē meʻa ʻoku hoko. Naʻe ʻilo foki ʻe naua ʻoku anga maheni ʻaki ʻe he ʻOtua ʻene ʻeva mai kia kinaua ʻi he ngoue. Naʻe hola leva naua ʻo toi. Manatuʻi ki he taimi ko ē teʻeki siʻi Tonga, ʻa ia naʻa mau faʻa langatoi foki ʻi Havelu. Fuʻu vao ʻatā ko ē naʻe toki langa ai e fale houalotu ko ē ʻi Haveluloto, fakasiteiki ko ē, siteiki Hahake. Siteiki loto, tapa mo e siteiki loto. Ka naʻe vao ʻakau ia. Pea naʻe ngāueʻaki ʻe mautolu ʻemau kei iiki hake e langa toi he feituʻu ko ia. Ē? Hola leva ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ʻo toi. ʻAmanaki kinaua ia te na lava ʻo toitoi malu ʻaupito ʻo ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻiloʻi pe ʻafioʻi ʻa e feituʻu ko ē ʻoku na toi ai. Hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. Pea ko au ko e ʻEiki ko e ʻOtua naʻa ku ui kia ʻĀtama ʻo pehē kiate ia, Ko hoʻo ʻalu ki fē ia? Pea ko ia taha, ʻOku ke ʻi fē ia? Ko e ʻulungaanga fakanatula ia ʻo kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻI he taimi ʻoku tau fai ai ko ha fehālaaki, pe ko ha maumau fono, pe ko e hā pē ha meʻa ʻoku tau fai, tau manako leva ke tau toi. Ko e toi eni, ʻoku ʻikai ke tau toe loto ke tau ʻasiʻasi holo ki ha feituʻu. Tau nofonofo pē ʻi ʻapi, ʻikai ke tau toe fiemaʻu ke sio ha taha kia kitautolu. Ko e taimi ni ko ʻetau toi ko ē ʻoku fai, ʻi he ngaahi fehālaaki ko ē ʻoku tau fakahoko. Tau longolongo pē tautolu ia. Kapau te u fai ha fehālaaki ʻi hoku hoa, pe ko e ngaahi meʻa fakapaʻanga ko ē ʻa ha fāmili, ko ha ngāueʻaki ha silini ʻoku ʻikai ke totonu ke u ngāueʻaki, pe ko ha amount, pe ko ha lahi ʻo e silini, fuʻu lahi ia ke totonu ke u ngāueʻaki, naʻe ʻikai ke u tala ʻe au ki he hoa, ʻoku ou longolongo pē au. Hangē fai ko ē ʻetau fānau. Pau te nau maumauʻi ha meʻa ʻi he fale, nau longolongo pē, ʻoku ʻikai ke nau lea. Nau toi. ʻOku sio mai pē nautolu, ʻoku sio atu pē kita, ʻoku sio atu pē, ʻoku sio mai. Ka ʻoku ʻikai ke lea mai, ʻoku hanga he ʻikai ke nau lea mai, ʻo tala mai kiate koe pea mai, ʻoku nau toi, nau longo. Pehē nautolu ʻikai ke ʻiloʻi. Tā ko ē naʻe sio ki he lea ʻikai e taha ʻo ʻiloʻi, pea ne tala ʻe ia pē meʻa masiʻi naʻe fai. Pea ʻiloʻi ai, pea ʻi he ngaahi tautea, mo e ngaahi felotomamahiʻaki. Koeʻuhi ko ʻene toi. ʻOku ʻikai foki ha taimi ia ʻe toi ai e ʻOtua, pea meʻa ko ē pea mo au. ʻOku lolotonga folahi mai hono ongo nima, mo ne fakaafeʻi kātoa ʻene fānau, ke nau haʻu kiate ia. Ko koe pē ia mo au, ʻoku ta toi ko ē pea mei he ʻOtua. ʻIkai ke ha taimi ia te ne siʻaki ai koe, pe sītuʻa ai, pea meʻa ko ē pea mo au. Ko koe pē mo au ʻoku ta fai e toi. Ko e ʻeke ko ē ʻa e ʻEiki ia, ko fē koe? Ko e langa toi eni naʻe fai ʻe he ongo tama ko eni. Pehē leva e lau ko ē ʻa e veesi. Pea naʻa ne pehē, naʻa ku fanongo, ʻĀtama ē, naʻe pehē ʻe ʻĀtama, naʻa ku fanongo ki he leʻo ʻi he ngoue, pea naʻa ku manavahē, koeʻuhi naʻa ku vakai ʻoku ou telefua pea u toitoi. Ko e taha e ʻuhinga ʻoku tau toi ai, ko ʻetau ilifia naʻa ʻiloʻi. Pea tau ilifia ko hono ʻuhinga ke tau ngalivale. Fakamā e meʻa naʻa tau fai, fakamā e fāmili, tau fakamā e siasi ʻoku tau kau ai, tau fakamā e fonua ʻoku tau haʻu mei ai, tautautefito kapau ʻoku tau nofo fonua he ngaahi feituʻu, ngaahi fonua muli. Tau fakamā ʻetau tamai mo ʻetau faʻē. Ko e ʻuhinga ʻoku tau toi ai, ko ʻetau manavahē ki he ngaahi meʻa. Tau manavahē ki he tangata, ki he sio mai ʻa e kakai, mo e meʻa te nau lea mai ʻaki. Pea makatuʻunga ai ʻetau feinga ke tau fufuuʻi, pea tau toi. Pe tau feinga ke tanu ʻa e fehālaaki ko ia naʻa tau fai. Hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. Pea ko au ko e ʻEiki ko e ʻOtua naʻa ku pehē ange kia ʻĀtama, ko hai naʻa ne fakahā kiate koe ʻoku ke telefua? Naʻe ʻilo lelei pea ʻafioʻi lelei ʻe he ʻOtua ia ʻa e meʻa naʻe hoko kia ʻĀtama mo ʻIvi. Ka hanga atu ʻo ʻoange e foʻi fehuʻi ke kamata e fepōtalanoaʻaki, a dialogue. Kamata ke na ʻoange faingamālie ke na fepōtalanoaʻaki mo ʻĀtama. Koeʻuhi ka lava ke fai ʻene fakahinohino mo ʻene tuʻutuʻuni ʻo fekauʻaki mo e maumau fono pe ko e talangataʻa ko ia naʻe fai ko ia ʻe ʻĀtama mo ʻIvi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Kuo ke kai ʻi he ʻakau ʻa ia naʻa ku fekau kiate koe ke ʻoua naʻa ke kai ai? He kapau te ke fai pehē ko e moʻoni kuo pau ke ke mate. ʻIlo lelei pē ʻOtua e ʻuhinga ʻoku telefua ai e ongo mātuʻa ko eni. Ko e ʻuhinga naʻa na kai e fua e fuʻu ʻakau. ʻUhinga ʻena hinga, ko ʻena kai he fua. Toe fakamanatu ange he ʻEiki ʻa e foʻi fekau naʻa ne ʻoange. ʻIkai koā naʻa ku tala atu ke ʻoua te mo kai ʻi he ʻakau ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻetau talanoa ko ia ni. Neongo ʻoku ou toʻo mai eni he lea fakapilitānia, ka te u hanga pē ʻo fakatokangaʻi atu. Pehē fakakaukau ko eni ʻoku ʻoatu ko eni. Ko e ngaahi fakatuʻutāmaki mo e ngaahi nunuʻa ʻo ʻetau feinga ko ia ke tau toi pea mei he ʻOtua. Kapau ke holi ke ke hanga fufuuʻi, pe tanu, pe feinga ke puli ʻa e ngaahi fehālaaki ʻoku tau fai, ʻoku ʻi ai e ngaahi nunuʻa ia ʻoku haʻu mo e ʻulungaanga ko ia. Pehē ai. Neongo he ʻikai ke tau lava ke toi pea mei he ʻOtua, pe te tau feinga ke tau hanga fufuuʻi ʻetau ngaahi faiangahala, pea mo ʻenau ngaahi fehālaaki meiate ia, pea mo ʻene kau taki, pe ko ʻene kau sevāniti. ʻIkai pē ke lava ke tau hanga fufuuʻi ʻetau ngaahi fehālaaki, ʻetau ngaahi faiangahala, pea mei he ʻOtua, pea mo ʻene kau taki. Pea mei ho mali, husepāniti, mei he fānau. Hangē ko ia te u ʻoatu fakatātā ko eni ʻanepō. ʻOku mokopuna lahi ʻoku taʻu 19, tamasiʻi, fakahingoa pē kiate au. Pea naʻe kiʻi putu naʻe fai ʻi ʻIutā ni, fakahoko ia ʻi Provo. Pea naʻe fiemaʻu ʻe he hoa ke ʻalu ki ai. Pea u fekau leva e mokopuna ko eni ke haʻu ʻo ʻalu heʻeku meʻalele ʻo ʻave ʻeku hoa ki ai pea na nofo ai, kae ʻoua leva kuo fie foki mai ko e mā, pe ko hoku hoa ki heni. Pea haʻu leva e tamasiʻi ko eni pea u ʻange ki ai e kī pea na ʻalu. Ko u tā tuʻo tolu atu ki he mokopuna ko eni, ma talanoa lelei, talamai mokopuna ko eni, fiefia ʻaupito ʻene kui pea ke fie haʻu. Te ne toki talaange pē tokua taimi ʻe haʻu ai. Toe tā mai leva ʻene tamai, ʻosi ʻeku talanoa mo e mokopuna ko eni, talamai, Teti, ʻoku ke ʻilo ko au inu e tamasiʻi ʻi Provo, ʻoku konā. Hangē ʻoku tō hifo hoku loto he lea ko eni ʻa e tamai ko eni. Ko u pehē atu, naʻa ke ʻilo mei fē ia? Mai lea e tamai fai fakamatala. Ko u toutou tā ki he mokopuna, ʻoku ʻikai ke ne tali mai ʻene telefoni. Tā ki he hoa, ʻoku ʻikai ke tali mai ʻene telefoni. Tā ki he mokopuna fefine taha, taʻu 17. Talamai kiate au, ko e pā, naʻe ʻikai ke inu e tamasiʻi ia. Taimi naʻa na foki mai ai ki heni, aʻu mai ki heni, fiefia mokopuna ʻene hū mai, sio ki heʻene laka, meʻa ka ʻikai ke ʻi ai ha meʻa hoko ki ai. Pea taimi naʻe ʻalu ai e mokopuna ko eni, toe tā mai e mokopuna, tā atu mahalo ha niʻihi ʻo talaange ki ai ʻa e meʻa ko ē naʻe hanga ʻe heʻene tamai ʻo tukuakiʻi ia ki ai. Naʻe loto mamahi lahi ʻaupito e mokopuna ko eni. Koeʻuhi ko e taʻu ʻoku ʻi ai, koeʻuhi ko e kuonga ko eni, naʻa ku sio ki he ngaahi nunuʻa ʻe hoko kapau he ʻikai te u hanga fakafiemālieʻi ʻa e loto ʻo e mokopuna ko eni. Pea taimi naʻa ma fepōtalanoa pea fiemālie hono loto, fiefia. Naʻa ku toki lava leva ke mohe ʻanepō. Tā leva ʻa e hoa ki he foha ko eni ʻo kole ange, te ke lava tā ki ho foha pe ko homa mokopuna ʻo ke kole fakamolemole ange ki ai koeʻuhi ko e meʻa ko ia naʻe hoko. Hoʻo talanoaʻi holo naʻe konā. ʻI he talanoa ʻoku tau fai ko eni ʻi he ʻaho ni, ʻi he faʻahinga ʻoku ʻomai ko eni he lēsoni, he ʻikai pē lava ke tau toi kitautolu. Ko e ngaahi nunuʻa eni ʻe hoko. Taimi ko ē ʻoku tau feinga ai ke toi mei he ʻOtua pe tanu e ngaahi meʻa ni ko eni, kuo mavahe leva ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, pe ko e Laumālie Māʻoniʻoni meia koe pea mo au. ʻIkai toe hoko ia ko e takaua. He ʻikai ke nofo ia ʻi ha feituʻu ʻoku ʻuli, mo taʻemaau, mo kinohaʻa. Fiemaʻu ia ke ʻalu ki he maama, ʻikai ke nofo he fakapoʻuli. Ko e ngaahi nunuʻa ia. Kuo mavahe Laumālie, kae tuku pē kia koe ke ke taufā pē ʻi he fononga ʻo e matelie ko eni tokotaha pē. Ka naʻa tau ʻosi fakapapauʻi ʻanenai, he ʻikai te ke lavaʻi ʻe koe ia tokotaha pē ʻa e fononga ko eni, tautautefito ki he taimi ʻoku ʻai ai ko ē ʻe Sētane, taʻe kau ai ʻa e ʻOtua. Hoko atu e fakamatala hono hoko. Hono hoko, tuʻu leva hoʻo fakalakalaka. He taimi ko ē ʻoku ke feinga ai ke ke hanga ʻo fufuuʻi ʻa hoʻo fai angahala, ʻoku ne hanga leva ʻe ia ia ʻo taʻofi koe ke ke fakahoko ʻa e konga mahuʻinga ko ia ʻo e palani ʻo e fakamoʻui, ʻa e fakatomala mei heʻene kamata. Pea heʻikai te lava ke tokoniʻi koe ia, pe fakamoʻui koe, pe fakanonga koe mei ha meʻa ʻoku ʻikai te ke tui koe ʻoku hala. He ko e ngaahi sitepu ia fakatomala. Ko e fakatokangaʻi ʻoku hala ʻa e meʻa ʻoku te fai. Maʻu ha loto mamahi fakaʻotua. ʻOku ʻikai ko e loto tautea, ko e ʻuhinga ko hono maʻu pe ko hono ʻiloʻi. Ko ha loto mamahi fakaʻotua ko e ʻuhinga te fakapapauʻi ʻoku hala, ʻoku fepaki ia mo e meʻa finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOsi ko ia, fiemaʻu leva ia ke te hanga ʻo vete ʻete angahala. Pe ko e maumau fono, pe ko e fehālaaki ʻa e hoa mo e fānau mo e hā fua e kakai. Ka fiemaʻu leva ia ke siʻaki. ʻOsi, kapau ʻoku lava ke totongi huhuʻi, fiemaʻu ke totongi huhuʻi. Ko e ngaahi sitepu ia ko ē te ke hanga ʻe koe ʻo taʻofi ʻi he taimi ko ē ʻoku ke holi ai ke ke hanga ʻo fufuuʻi. Pe ko e hā e fuoloa e taimi te ke feinga. Taʻofi ʻe ia hoʻo fakalakalaka. Taʻu ʻe taha naʻa ke meimei fakalakalaka ai, mole ia hoʻo feinga ʻau ke fufuuʻi holo ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe hoko kiate au. Hoko leva e foʻi fakamatala ko hono hoko. Koeʻuhi ko e hanga ko ia ʻe he ʻOtua ʻo ʻafioʻi pea tokaimaʻananga ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku loto ʻafioʻi e ʻOtua pea ʻoku ne fakaʻamu ke tāpuekina kiate kitautolu. Akoʻi he kau taki ʻo ʻetau siasi pehē, ʻi he taimi ko ē ʻoku ʻiloʻi ai ʻe he ʻOtua ʻetau fai angahala, ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku ne hanga ʻo maʻu kitautolu ʻi he taimi ʻoku tau fai angahala ko ia. Ko ʻene fakaʻamu ʻana ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu. Pehē leva he fakamatala ko ē ʻa e tama, ʻoku sio e ʻOtua ia ki hoʻo fehālaaki ʻo kehe ia mei he sio ko ʻa koe. Tuku atu e fakamatala ko ē mai ko eni he kau tama ko eni ʻo pehē, ko e ʻuhinga ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē, ʻoku ne hanga leva ʻo ʻiloʻi ho vaivaiʻanga. ʻIloʻi ʻe ia e ngaahi meʻa ʻoku ke tau fangatua fakaʻaho mo ia. ʻIloʻi ʻe ia e ngaahi ʻahiʻahi ko ia ko ē ʻoku ke faingataʻaʻia ai, ʻo lahi ange ia, pe toe lelei ange ia ʻia koe. Fakahoko ʻe au ia e foʻi fehālaaki. ʻAmanaki ʻe au ia ko e meʻa ʻoku kovi ʻaupito ʻoku ou fai. Ka ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa e puipuituʻa mo e ʻuhinga naʻe hoko ai ʻa e fehālaaki. Pea ʻe lava ʻi heʻene tokaimaʻananga ko ia ke ne hanga ʻo tokoniʻi au. He ko hono finangalo ia, ko hono loto ia. Pea hoko leva e lau ko ia ʻa e fakahinohino ʻa e kau tangata ko eni. Pea ʻomai leva ʻe he ʻOtua ʻa e mana ʻo e fakamolemole. He taimi pē te tau, ko e taimi pē te tau feinga ai ke taʻofi ʻetau hanga ko ē ʻo fufuuʻi ʻetau ngaahi fehālaaki, ka tau hanga ʻo vete pea siʻaki, toki palōmesi mai leva e ʻOtua ia, heʻikai te u toe manatu au ki ai. Ko e palōmesi ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e kau tangata ko eni pē. Toʻo mai pē vahe ua ko eni. 2 Nīfai vahe 9, veesi 20. Toe mo fai tō valu veesi 62 pehē ai. ʻOiauē hono ʻikai ke tauhi ʻa e māʻoniʻoni ʻa hotau ʻOtua. He ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē, pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻoku ʻikai te ne taʻeʻafioʻi. Naʻe ʻamanaki ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ko e fuʻu ʻakau lahi ʻaupito ko ē naʻa na toi ai. Pe ko e ʻakaʻi, pe ko e avaʻi ʻakau, pe ko e hā pē meʻa naʻa na toi ai. ʻAmanaki ʻe ia, heʻikai ke ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e feituʻu ʻoku na toi ai. Tala mai he veesi naʻa tau lau atu, ʻoku ne ʻafioʻi ʻe ia ʻa e meʻa kotoa pē. Toe mai Fuakava vahe 38 veesi 62 pehē. ʻA ia ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, he ʻoku hā mai ʻa e meʻa kotoa pē ki hoku mata. Lau taimi ʻa tautolu kuo ʻi ai kuohili lolotonga mo e kahaʻu ko e ʻOtua ia, ko e meʻa kotoa pē ia, ʻoku ʻi muʻa ia ʻiate ia. Mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻI he fakakaukau ko ia, heʻikai ke ta lava ai ke ta hola pe toi pea mei he ʻOtua. Te u ʻoatu leva e foʻi veesi 37 mo e 13, ke fakaʻosi ʻaki e konga ko eni. Veesi 37 pehē ai: ʻOku moʻoni pē ʻoku lava ke foaki ia kiate kitautolu, ka ʻo ka tau ka feinga ke ʻufiʻufiʻi ʻetau ngaahi angahala, pe fakafiemālie ʻetau loto hīkisia, pe ko ʻetau kakapa taʻeʻaonga, pe ngāueʻaki ha fakakouna, pe puleʻi, pe fakamālohiʻi ʻa e loto ʻo e fānau ʻa e tangata, ʻi ha kihiʻi momoʻi founga taʻemāʻoniʻoni. Vakai, ʻoku mahuʻi atu leva ʻa e ngaahi langi, ʻoku mamahi mo e Laumālie ʻo e ʻEiki, pea ʻo ka toʻo atu ia, ko e ʻēmeni ia ki he lakanga fakataulaʻeiki pe ko e mafai ʻo e tangata ko ia. 121 veesi hono 37. Ko e faʻahinga mate fakalaumālie ʻoku hoko kiate koe pea mo au ʻi he taimi ʻoku ta feinga ai ke ʻufiʻufiʻi mo fufuuʻi, mo tanu, mo fakatoitoiʻi e ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi angahala ʻoku ta fai. ʻA e fakamālohi, mo e fakakouna, mo e hā fua e ngaahi maumaufono ko ia ʻoku ta fai. Pea fakaʻosi ʻaki leva ʻa e veesi ko eni mei he ngaahi lea fakatātā. ʻE ʻikai monūʻia ia ʻa ia ʻoku ʻufiʻufi ʻene ngaahi angahala, ka ko ia ʻoku vete ia mo liʻaki ʻe maʻu ʻe ia ʻa e ʻaloʻofa. ʻIkai ke ngata ʻi he mate fakalaumālie, ka ʻoku toe mole atu ʻa e ngaahi tāpuaki fakatuʻasino mei ha tangata ʻoku ne ʻufiʻufiʻi ʻa ʻene ngaahi fehālaaki. ʻOsi mamata pea ke meʻa tonu koe ki he niʻihi ʻoku pehē. Taimi ko ē ʻoku nau fai ʻa e fehālaaki pea nau ʻufiʻufiʻi, hangē ʻoku hala pē ʻa e laka ia. Hala pē sio ia. Ko e maʻu mai ko ē silini ʻoku ngangana pē hangē ko e ʻoneʻone. ʻIkai te ke lava koe ʻo puke ke maʻu. He ko e palōmesi ia. Ko e veʻeteka ia ko ē naʻa tau talanoa ko ē, pe ko e pride cycle, pe ko e veʻeteka ia ʻo maumaufono. Tau hīkisia, pea tau maumaufono, pea tau faingataʻaʻia, pea tau fakatomala, pea tau toe ʻalu hake tuʻumālie, tau toe hīkisia, ʻo takai ai e foʻi veʻeteka mo e siakale ko ia. ʻOku ʻikai ke ngata pē ngaahi nunuʻa ko eni fakalaumālie, ʻoku fakaʻatamai, poʻuli lōlō e ʻatamai ia. ʻIkai ke toe tonu ʻa e fili ia mo e vakai. Ko e ʻanalāsio ʻoku fehālaaki, ko e savea ʻoku hala. Pea ko e ngaahi koloa ko ē ʻoku ta ngāue fakaʻaho he moʻui ko eni, ʻoku mole pē ia. Fiu kita he feinga. Ko e pakupaku ē te ta fetaulaki mo ia ʻi he taimi ʻoku ta ngāueʻaki ai e ngaahi fehālaaki ke ta maumauʻi e ngaahi lao pea ta hanga fakalotomamahiʻi ha ngaahi loto, he ngaahi ʻulungaanga ʻoku ta fai. Ko e ngaahi nunuʻa ē ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. Hoko atu ki he konga ko ia hono hoko. Ko e hanga ʻo ui e konga ko eni ko e tukuakiʻi. Tau sio ki he pōtalanoa ko ē naʻe fai vahaʻa ʻe he kau tama ko eni. Mōsese vahe 4, veesi 17 ki he 20 pehē ai: Pea ko au ko e ʻOtua naʻa ku pehē ange kia ʻĀtama, ko hai naʻa ne fakahā kiate koe ʻoku ke telefua? ʻA ia naʻa tau lau ko ē ki ai ʻanenai, veesi 18 pehē ai: Pea pehē mai ʻe he tangata, ʻĀtama eni, ko e fefine ʻa ia naʻa ke foaki kiate au, ʻo fekauʻaki ke u nofo mo ia, naʻa ne ʻomi kiate au ʻa e fua mei he ʻakau, pea u kai. ʻEke ange ʻe he ʻOtua e foʻi fehuʻi kia ʻĀtama. Talaange ʻe ʻĀtama ia, ko e fefine naʻa ke ʻomai. Te foki ui ia ko ʻIvi, ko e fefine naʻa ke ʻomai. Ko koe naʻa ke ʻomai fefine. Ko ia naʻa ne ʻomai ko ē ʻa e fua. Hanga ia ʻo tukuakiʻi ʻa ʻIvi. ʻIkai ke ne talaange pē ʻe ia ia, ʻō, naʻa ke kai, ʻio, naʻa ku kai e huʻakau. Tuli tonuhia ʻa ʻĀtama ia. Tukuakiʻi ʻe ia hono hoa ʻa ʻIvi. Fēfē leva ʻeta moʻui fakaʻaho, ʻe hangē ko ʻeta nofo ko e husepāniti mo e uaifi. ʻE hangē ko ʻeku nofo ko ē mo hoku mali, ʻoku ou ngāueʻaki e founga ko eni he taimi lahi. Meʻa kotoa pē ʻoku ou fai ʻe au hala, ʻoku ou tukuakiʻi ʻema kiʻi mokopuna ʻoku ma peipisita ai. Tukuakiʻi mo e mokopuna ʻe taha ʻoku faʻa haʻu ki heni. Ka ʻikai tukuakiʻi e hoa. Ka ʻikai tukuakiʻi e foha pe ko e ʻofefine. Ka ʻikai tukuakiʻi atu ha taha. Ē? Ka ʻikai ko e hanga ʻo ʻoange ha ʻuhinga mālie ke fakatonuhiaʻi ʻaki ʻa e fehālaaki ko ē naʻa ku fai. ʻIkai ke u loto au ia ke u talaange, kātaki, ko au naʻa ku fai e fehālaaki. ʻIkai ke u loto au ke fai pehē, ke u own up ki he fehālaaki naʻa ku fai. Pau pē ko e foʻui ia e tama kehe. ʻOku hoko heʻetau fānau, heʻetau nofo ko ē ʻi ʻapi, mo ʻetau fanga mokopuna. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku nau fai ʻoku hala, ʻoku nau hanga ʻo tukuakiʻi ʻa e ʻātakai. Tukuakiʻi honau kiʻi tehina, pe ko honau kiʻi tuofefine. Tukuakiʻi ʻa e ʻea, pe ko e tuʻu ko ia ʻa e fakamataʻai momoko, pe ʻoku māfana, pe ʻoku momoko. ʻIkai ke toe ha faʻahinga meʻa te nau hanga ʻo tukuakiʻi ki ai. ʻOku nau hanga ʻo fufuuʻi ʻenau meʻa ʻaki ʻenau tukuakiʻi ha niʻihi kehe. Ko e hā e meʻa leva ʻe hoko? ʻE faingataʻa leva ke tupulaki e moʻui ʻa e kiʻi tamasiʻi, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo tala mai, Teti mo Mami, fakamolemole ko au naʻa ku hanga ʻo fakahoko ʻa e maumau ko ia. Nounou, faingofua hono solova, ʻikai ke hoko ha femamahiʻaki, ʻikai ke hoko ha tautea. ʻO taimi ko ē ʻoku nau holi ai ke tukuakiʻi. Ko e meʻa naʻe fai ko ia ʻe ʻĀtama. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko au ko e ʻEiki ko e ʻOtua naʻa ku pehē ange ki he fefine, ko e hā e meʻa ko eni kuo ke fai? Talaange leva kia ʻĀtama ko e ʻIvi naʻa ne ʻoange. Talaange leva ʻe he ʻOtua ʻe ʻIvi, ko e hā leva hoʻo meʻa ʻoku naʻe fai? Naʻe ʻikai te ke ʻiloʻi e meʻa naʻa ku tala atu, ʻa e fekau naʻa ku ʻoatu? Ko e hā leva e meʻa ʻoku ke toe hanga ʻe koe ʻo filioʻi? Ko e hā leva e taumuʻa mo e fakakaukau naʻa ke ʻoange ai koe kia ʻĀtama? Ko e tali eni naʻe fai ʻe ʻIvi. Pea pehē mai ʻe he fefine, naʻe kākaaʻi au ʻe he ngata, pea u kai. Tukuakiʻi leva ʻe ʻIvi ia ʻa e ngata. Tau fetukuaki leva. ʻIkai ke ʻilo pe ko hai naʻa ne fakahoko ʻa e foʻi maumau ko ia naʻe hoko. Ko e ʻuhinga ke lava ke tokoniʻi e tokotaha ko ia. Ke lava ke akoʻi ia, toe fakahinohinoʻi ia, fakaʻaliʻali ki ai ha founga ʻe taha, heʻikai toe hoko ai e maumau ko ia. Kapau ke lava ʻo ʻoange pē ke tau topo ko hai naʻa ne hanga ʻo fai koā ʻa e foʻi maumau ko eni. Ko hai naʻa ne fakatupunga ʻa e maumau ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Lolotonga pē ʻoku talanoa ki he foha mo ʻene tā mai ko eni laine 1. ʻAlamā vahe 42 veesi 30 ʻoku pehē ai, ʻOua naʻa ke feinga ke fakatonuhiaʻi koe ʻi ha kihiʻi momoʻi meʻa ʻe taha, koeʻuhi ko hoʻo ngaahi angahala. Ko e fakahinohino eni naʻe fai ʻe ʻAlamā ki hono foha ko ē ko Kolianitoni. ʻA ia ʻoku totonu ke fai ʻe tautolu e ngaahi tamai ki heʻetau fānau. ʻOua naʻa ha taimi ke tau hanga ʻo tukuakiʻi ai. Ko e ʻuhinga fakatonuhiaʻi. Ke hanga koe loto koe ke ʻataʻatā koe mei he foʻi fehālaaki. Ke ʻoua naʻa ke kau koe ai. Tau hanga tautolu ʻo tukuakiʻi ha taha kehe naʻa ne fakahoko ʻa e fehālaaki ko ia. Pea hoko atu e lau ko ia ʻi he tohi Mātiu vahe 20 veesi 1 ʻoku pehē ai. Pea nau kai naʻe pehē ʻe ia, Ko ʻeku tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ʻe lavakiʻi au ʻe homou tokotaha. Ko e ʻohomohe fakaʻosi eni naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi mo ʻene kau ʻaposetolo. Pea ne talaange e foʻi fakahā, pe ko e foʻi kikite ko eni. Kātoa hoʻomou tangutu mai ko ena, ʻa e toko 12. ʻE ʻi ai e tama ʻia moutolu te ne hanga ʻo lavakiʻi au ki he kau Loma. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe he ʻEiki. Tau sio pe ko e hā e tali naʻe fai ʻe he kau tangata ko eni. Pea naʻa nau mamahi lahi, ʻo nau takitaha kamata fehuʻi kiate ia ʻo pehē, ʻEiki, ko au ia? Ko e fakaʻamu ia. Mahalo pē naʻa nau fesiosiofaki, ʻikai ke talamai pē naʻa nau mamahi, takitaha sio pē ki ai. Takitaha talanoa pē mo hono ʻatamai, mo hono loto, mo hono laumālie. Takitaha ʻange pē ki ai foʻi fehuʻi ko ē naʻe ʻange ʻe he ʻOtua. Mātuʻa. ʻE ʻi ai e taha ʻia moutolu, ʻeke ko e taha foki pē ʻa Fisinao, ʻeke ʻa Fisinao. Ko koe, te ke fai foʻi lavakiʻi ko eni. Ko e fehuʻi naʻa nau fai atu ki he ʻEiki, ko e foʻi tali pē. ʻEiki, ko au nai te u fai eni? He ʻoku ke ʻafioʻi ʻe koe e loto ʻo e tangata. Naʻe ʻikai ke pehē atu e ʻaposetolo, ʻo, ko Pita te ne, pe ko Sēmisi, pe ko Sione, pe ko ʻAnitelū. Ia? ʻIkai ke nau tala hingoa, tala mai nautolu, ko au nai? Ko e foʻi tali foki ke tau fai ko ē heʻetau mafola. ʻOua te tau toe hanga ʻo tukuakiʻi ha taha kehe. Fakatonuhiaʻi kitautolu, ka tau talaange pē, ko au naʻa ku fakahoko nai? Naʻa ke sio mai ko au naʻa ku ʻai, pe te u tala, ʻio, ko au naʻa ku hanga ʻo fakahoko e maumau fono ko ia. Hoko atu e lau ko ia, fakahinohino ko ia ʻi he Tokāteline Fuakava, pehē ai: Ko e moʻoni ʻoku ou pehē ʻoku totonu ke femoʻuekina ʻa e tangata ʻi he holi lahi ʻi he ngāue lelei, pea fai ʻa e ngaahi meʻa lahi ko ʻenau fili tauʻatāina pē ʻa nautolu, pea fakahoko ʻa e māʻoniʻoni lahi. He ʻoku ʻiate kinautolu ʻa e mālohi, ʻa ia ʻoku nau hoko ai ko e niʻihi ke fili maʻanautolu. Pea kapau ʻe fai ʻe he tangata ʻa e ngaahi lelei, he ʻikai ke teitei mole ʻa ʻenau totongi. Hanga he veesi ko eni ʻo ʻomai kiate koe pea mo au. Ko e taimi ʻoku ta fakaʻaongaʻi ai ʻa e mālohi ko ia ʻo e tauʻatāina ke fili, ʻoku totonu ke ta ʻiloʻi ʻoku ʻi ai hono ngaahi nunuʻa, ʻoku ʻi ai hono ngaahi lelei. Pea he taimi ʻoku hoko mai e ngaahi nunuʻa, ʻoku totonu ke ta fakahā ia, ke ta talaange, ʻio, ko au naʻa ku fakahoko ʻa e fehālaaki ko ia. 2 Nīfai vahe 2 veesi hono 26 pehē ai: Pea ʻe hāʻele mai ʻa e Mīsaia ʻi he kakato ʻo e ngaahi kuonga, koeʻuhi ke ne huhuʻi e fānau ʻa e tangata mei he anga. Pea ko e meʻa ʻi hono huhuʻi ʻa kinautolu mei he hinga kuo nau hoko ai ʻo tauʻatāina ʻo taʻengata, ʻoku nau ʻiloʻi ʻa e lelei mei he kovi ke fili maʻanautolu pē, fili maʻanautolu pē, kae ʻikai fakamālohiʻi ke ngāue ʻi ha faʻahinga founga. Talanoa ʻa e veesi ko eni ke tau hoko ko ia ko e agent. Ko ha tokotaha ke ne lava pē ʻo fai e fili. Ke ke fai hoʻo fili, kae ʻoua naʻa fai ʻe ha taha kehe ia ʻa e fili maʻau. Ke ʻoua te tau toe fai ko ē he taha kehe e fili maʻatautolu pea hoko ha maumau pea tau talaange ko e masiʻi naʻa ne hanga ʻo fai e fili. ʻO hangē ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻIvi. Ha? Naʻe fiu fakakaukau ʻe he ʻOtua pe anga fēfē fakahoko e palani fakamoʻui. Pea ne ʻomai ai ko ē ʻa e ʻakau. Ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku hanga ʻe ʻIvi ʻo tukuakiʻi e ʻOtua. Ko ia naʻa ne hanga fakahoko e meʻa ko eni ʻo makatuʻunga ai ʻena faingataʻaʻia. Tala mai he tohi ko ia ʻa Molomona kiate kitautolu. ʻOmai he ʻOtua e meʻaʻofa ko eni. Ke ke lava ai koe ʻo hoko pē ko e agent kia koe. Ke ke fakafofongaʻi pē koe koe. Ke ke fai pē koe hoʻo fili. Fai pē koe ho loto, fai pē mo hoʻo ngāue. ʻO ʻikai ke fai ʻe ha taha kehe maʻau. Ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē ʻe hoko ai, ke ke ʻilo ʻe ʻekeʻi meia koe ʻa e fili ko ia naʻa ke fai. Pehē leva ʻe David Bednar ia, taha e kau ʻaposetolo. Ko e meʻa leva ʻoku totonu ko ē ke tau fai ʻe tautolu, ke ʻoua te tau hanga ʻo tukuakiʻi ha taha, ke tau fai e meʻa ʻoku ui ko e proactive living. Ko e ʻuhinga, ko e hanga fakaʻuhingaʻi e lea ko ē ko e proactive living, ʻoua te tau talitali ke toki haʻu ha taha ʻo tala mai kia koe ʻa e meʻa ke ke fai. Pe tala mai ʻe he hoa, pe tala mai ʻe he taki, pe tala mai palesiteni Fineʻofa, palesiteni kaumātuʻa. Fiemaʻu ia ke ke feinga pē koe ia koe, ke ke proactive. Ke ke fai pē koe ngāue ia koe. ʻI hoʻo fili ko ē mo ʻiloʻi koe lelei mei he kovi, pea ke fakahoko pē koe ngāue ʻiate koe pē. Pea pehē leva heʻene lau ko eni ʻa e tangata. ʻOua te ke talitali ke hoko pē ha meʻa kiate koe ʻi hoʻo fononga ko ia ʻi he moʻui ko eni. Pe ko hoʻo talitali ke toki ʻomai ha fekau pe fekauʻi koe ʻi he ngaahi meʻa, ko e fanga kiʻi meʻa ʻoku totonu ke ke fakakaukauʻi pē ʻe koe. Totonu ke ke ngāueʻaki ʻe koe pea mo au ʻa e fakakaukau lelei pea mo e tui ke fai ha ngaahi ngāue lelei. Ko e reasoning, ko e fakakaukau lelei. ʻAnalaisoʻi, saveaʻi, vakaiʻi, fulifulihi ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke sio ki ai. Ke ke ʻiloʻi mei he tafaʻaki kehekehe. Pea fai leva hoʻo fili pea ke tui mo ke lotu ki he ʻOtua pe ʻoku moʻoni ia pe ʻikai. Hoko atu ʻene talanoa. Ko e konga ʻe taha e meʻa ʻoku ui ko e accountability. Pe ko e mahalo fakaʻasi he malaʻe politiki ʻi Tonga, ko e ʻata ko ia ki tuʻa. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha fuʻu ʻāpiliki ke ne hanga ʻo taʻofi ha sio mai ha taha kehe mei tuʻa kia koe. Kae feingaʻi ke manifi. Ko e ʻuhinga ke sio lelei mai pē ʻa e kakai kehe kia koe, ko e anga hoʻo tōʻonga moʻui. Ko e ʻuhinga e foʻi lea. Pehē leva e fakamatala ko eni ʻa Bednar. ʻI hoʻo hoko ko ia ko e agent, pe ko e tokotaha pē koe ke ke fakahoko hoʻo fili mo e ngāue ke fai kiate koe. ʻOku ʻuhinga leva ia ko e hā pē ola ko ia ʻo e fili naʻa ke fai, ʻOku totonu ke ke fakamahinoʻi, ko e fili ia pe ko e meʻa ia naʻa ke loto ki ai. He ʻikai te ke lava hoko ko ha tokotaha ke ne hanga pē ʻo puleʻi koe. Kapau he taimi tatau, te ke hanga koe ʻo tukuakiʻi ha niʻihi kehe ki he hōloa ko ia ho tuʻunga fakalaumālie, pe ko ho tuʻunga fakatuʻasino. Hoko atu e lau ko e talamai ʻo pehē, ko e mālohi ko ia ke tafoki, pe liliu, pe ʻe ia. Koeʻuhi ko hoko koe ko e tokotaha te ne lava pē ʻo tokangaʻi ʻa hoʻo moʻui, ʻoku totonu ke ʻoua hanga ʻe ho kuohili ʻoʻou, meʻa naʻe hoko ko e kuohili, ʻo hanga ʻe ia ʻo talamai kiate koe, ko ho kahaʻu ia. Ke maʻu ʻe koe e mālohi ke ke fakatomala, pe sītuʻa, pe liliu, ʻo ke fili ke ke fou ʻi ha hala kehe. Ko e fakahinohino ia ko ē naʻe fai ko ē ʻe Bednar. Sai. Pea toki ʻomai leva tautolu ki ai ʻi he fakamatelie. ʻI he ngaahi veesi ko eni ʻoku talanoa ai ʻa e ʻEiki pea mo ʻĀtama mo ʻIva fekauʻaki pea meʻa ʻe hoko kiate kinaua ʻi heʻena mavahe ko ia mei he ngoue ki he moʻui fakamatelie. He ʻikai ke tau toe lau ka te u toʻotoʻo meʻa lalahi pē mei ai. ʻUluaki, naʻe ʻuluaki lea e ʻEiki ki he ngata, fai fakahinohino ai ki ai mo e meʻa ʻe hoko kiate ia koeʻuhi ko ʻene fakatauele naʻe fai. Lea leva e ʻEiki kia ʻIvi, ʻene fakahingoa ʻa ʻĀtama ʻuluaki fefine ko ʻIvi, ʻo ne talaange ki ai e faingataʻaʻia ʻe fepaki mo ia, tautautefito ki hono fatongia ko e faʻē. Ko hono teuteuʻi ia ʻo ʻIvi ki he hala fononga ko ia ʻoku ui ko e matelie. ʻA ia ʻoku ta ʻi ai he ʻaho ni. ʻIlo lelei e ngaahi faʻē ʻa e faingataʻaʻia ko ia hono ʻomai ʻo e ngaahi laumālie. Naʻe akoʻi he ʻEiki kia ʻIvi, ko e meʻa eni ʻe hoko kia koe. Toe tafoki kia ʻĀtama mo ʻIvi ʻo talaange kia kinaua, ko e fuʻu ngoue fakaʻofoʻofa ko ē naʻa mo sio ai ʻi ʻĪteni, he ʻikai te mo toe sio mo ha meʻa pehē. Te mo sio pē mo, kae meʻa leva eni ʻe hoko. ʻAsi pē fakaʻofoʻofa e ngoue mo e foʻi māmani, kae toe ʻasi leva mo e ngaahi ʻakau talatala ai ke fakamamahiʻi ʻaki koe. Pau ke ke tuʻu koe ʻo huo, pau ke ke tuʻu koe ʻo taʻataʻaki. Te ke helaʻia, te ke mamahiʻia, langa ho nima, tolounua, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ko ē te ke fai. Pea sio kapau ne talaange leva kia ʻĀtama hono fatongia ko e tamai, te ke kai ʻa e mā ʻi he kakava ho mata. He ʻikai te ke lava koe ʻo moʻui he fakamatelie ko eni fakatuʻasino kapau he ʻikai te ke fai ha ngāue. Ko hono ʻuhinga ʻoku tui ai e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko e ngāue ko e tāpuaki. Kapau ʻoku ke fie kai e melie ʻo e ngaahi faʻu ʻa e ʻOtua, pea maʻu e ngaahi koloa ʻo e moʻui ko eni, ʻe fiemaʻu ia ke ke kai ʻa e mā, fiemaʻu ke pupuhaʻia, fiemaʻu ke ke helaʻia, fiemaʻu ke felāngaaki ho sino, fiemaʻu ke ke ʻāpongipongi, fiemaʻu ke ke ʻalu ʻo ngāue poʻuli, fiemaʻu ke ke ngāue ua, ngāue tolu. Ko e hā e lahi meʻa te ke fai? Ko e ʻuhinga, ko e lao ia ʻo e moʻui ʻi he fonua ko eni. Naʻe ʻikai ke ngata pē ia he lao ko e moʻui fakatuʻasino. ʻOku toe tafiʻi pehē pē ʻa e moʻui lelei fakalaumālie. Fiemaʻu ke ke ʻā koe he pongipongi, pe ko e 4, pe ko e 3, pe ko e 4:30, pe ko e 5, ʻi he ʻaho kotoa pē, ke fakahoko ʻa e ako ʻo e folofola. Koeʻuhi he ko ho laumālie ʻoku nofo ia ʻi loto ʻi ho sino fakamatelie. Naʻa ke tokanga koe ki he tokangaʻi ho sino fakamatelie, pea sino lelei e fakatuʻasino kae mahamahaki e fakalaumālie. Fiemaʻu pē ke na potupotu tatau, ke palanisi, ke na ʻaluʻalu lelei pē. Fiemaʻu ke fafanga pongipongia e laumālie ʻi he ako e ngaahi folofola. Pea taimi ko ē ʻoku ʻosi ai, ʻoku kamata leva ke fafanga ʻaki e fakatuʻasino, breakfast, pea mo e lunch, pea mo e dinner. Kai pongipongi, hoʻatā pea mo e efiafi. Pea lava ke moʻui lelei e meʻa ko eni. Ko e meʻa talaange ko ē ʻe he ʻOtua, ko e teuteu ia kinaua ʻi he ngaahi faingataʻa te ne fepaki ʻi he matelie, mo e meʻa te na fai ke hoko, ke fakanonga ʻaki ʻena fononga. Pea lava leva ke fetokoniʻaki ʻa e husepāniti mo e uaifi ʻi he ngāue ko eni. ʻE fakamāʻopoʻopo te u fakahoko ʻi heʻetau fetaulaki he pō ni. Tau talanoa eni ki he anga ko ia fakatauele naʻe fai ʻe he tēvolo kia ʻIvi. Naʻe fai ʻe ʻIvi ia ʻa e fiefia lahi ʻi heʻene ʻiloʻi ko ē ʻe haʻu ki he māmani. Naʻe loto lahi ke haʻu. Ko e taimi ko ē naʻe fehangahangai ai ʻa ʻIvi ia mo e meʻa totonu ko ē ʻe hoko ko ē ki ai, pea loto toʻa ai ʻa e faʻē ko eni ke ne kai ʻi he ʻakau ʻi heʻene talangatanga, ke lava ai ke maʻu ha faingamālie ʻo koe pea mo au ke ta haʻu ki he moʻui ko eni. ʻOku tau fakamālō kia ʻIvi mo e loto toʻa naʻa ne maʻu. Naʻe ʻikai ke siokita ʻa ʻIvi. Pea tau fakamālō kia ʻĀtama, ko ʻene loto fiemālie ʻi he mahino naʻa ne maʻu ke muimui ʻi hono hoa. Pea tau sio leva ki he taimi ko ia naʻe hoko ai ʻa e hinga, ki he ngaahi faingataʻa naʻa na fepaki ʻa ʻIvi mo ʻĀtama mo ia. ʻA ia te tau toki ako ki ai ʻi he ngaahi vahe kimui. ʻOku akoʻi kitautolu he tohi Mōsese, fakataha mo e tohi Sēnesi, ke mahino kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e tefitoʻi tokāteline ko ia ko e hinga ki he palani ʻo e fakamoʻui. ʻA ia naʻe hanga he ʻEiki ʻo faʻufaʻu ʻa e fokotuʻutuʻu. Pea ʻomai ha ongo mātuʻa loto toʻa, ʻa ia ko ʻĀtama naʻe ʻiloa ko Maikeli ʻi he ʻuluaki tuʻunga, ke ne fakahoko ʻa e fili mahuʻinga ko eni, ke lava ai ke ta maʻu e faingamālie ko eni. ʻI heʻeta fepaki mo e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻo e moʻui ko eni, fakaʻatamai, fakatuʻasino, fakaeloto, fakaʻekonōmika, fakalaumālie, ta manatuʻi ko e ʻoho fononga ia ʻo e moʻui ko eni. Naʻa ta ʻilo lelei he ʻuluaki tuʻunga, pea naʻa ta fiefia. Ta manatuʻi ʻoku ʻikai ke ta lava pē, ʻoku ʻi ai e tokoni fakalangi te ta lava ngāueʻaki. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, te nau lava ke tokoniʻi koe pea mo au he fononga ko eni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.